Raan ë cɔl Ciëc Manyiël. Ɛn cï bɛ̈n wën ë dhëŋ. Dhaŋ Jɔŋlei number one, raan ë cɔl Ciëc Tum Agɔn Kɔn Ajak Abudin. Cath kënë ɛn acuk bɛ̈i. Ɛn cï bɛ̈n wën ë Gut Jɔk. Wën ë Nyop Jɔk, raan ë cɔl Majur Abur Yär, Majur Ayun Akuëi. Cɔl Nyop Jɔk. Yen ke cuɔny Jɔŋ Luɛɛr, Jɔŋ ka Luɛɛr kɔn, ku Jɔŋ ë dhoŋ wo cï bï la cuɔny Bol Yär. Wo cï bɛ̈n wën ë Gut Jebel, Agöl de Mabiëi. Jebel Ado cä bɛ ŋïn kë kääc wek kɔc bɛ̈n lɔŋ de Lake State. Acï yuic. Cï Agöl Macädït acï kuɔ̈r bɛ̈n cï cɔl Gut Jebel. So, dhëŋ ke Jɔŋlei acuk ke bɛ̈i, ku jël akëdït ë cɔl vaccination awäc Makëër. Dhaŋ Jɔŋlei bɛ̈n acuk bɛ̈i tënë. Wa yen ka wäär, rebel thiin wäär cï gut New Site. Acïn ë jiëc commander me rɛɛc Akuak, acï bɛ̈i. Ka ŋa dɔ̈ yï duɔ̈n woi wudë man wën lek ëköölë. Kë ya woi wën kɔc ke lek, aya lueel ë të yak nyiɛɛi baai, yen ka bï we baai nyiɛɛi thïn. Ee cïn kë rɔt wuɔ̈c wäär yen Jɔŋlei rɔt looi ŋadï ke Jɔŋlei këde gäi ku na cï gam cï man cien mat ke bɛ̈n together. Abï jiëc abï muɔi wei. Jiëc wäär cï Wo wɛ̈t ke akur ba rɔt ja kɔɔr ŋadï kënë abuk jat, abuk cɔt tɔ̈ gut bï thok. Rem thiin ë kual wo wɛ̈tkë. Abada. Abada. Këdït cɔl akut kɔn. Wek ca ke muɔ̈th apɛi. Wada. Bada wën ë këdun. Ka kun mɔc cï kën. Anyïïr kë Jɔŋlei ka këde tuɔi arëët wën. Share the video. Luɔi kë video share, ba very clear kë cak nyiɛɛi. Jamal arëët Joseph from Aban. Apiɛth ë ŋö yïndë? Yen kë ba lɛ̈k kɔc piny nɔm. Yïn cï bɛ̈n Makal ë New Site. Ë kɔc Jɔŋlei, kɔc Lake State. Keek të ye köölë, kɔc Lake State abï kɔc Jɔŋlei ke dhil tiaam. Yan dhäŋ dït ke kedhie acuk kek bɛ̈i ëbɛ̈n. Man na nɔŋ raan kënë bɛ̈i, ke kɔɔr bï lɛ̈k en ku bï dai bɛ̈n tëthiɔ̈k. Yen ke kë cuk wo ye köölë, ku wɔ ye kɔc Jɔŋlei. Apiɛth pek röt thiin dï mïïdë. Röt thii atɔ̈ kedhie, gal më cɔk atɔ̈. Cïk cök. Röt thii acɔk abɛ̈n. Okay. Kɔn kɔn atɔ̈. Ayen apiɛth. Ade wɔ ku piath arëët. Okay, apiɛth. Ke Majur Macar kën abï jäl lɛ̈k wek dït cɔl Cieŋ Tuɔɔk Agöl Deŋ Mabiɛi. Na tɔ̈ ka bï lueel. Rinku. Kɔc ca bɛ̈n ke thiɔ̈k cï raan liu. Agöl Deŋ Mabiöör tɔ̈. Akɔn Kɔ̈t. Ɣɛn thiɔ̈k atɔ̈ cï raan liu. Majur an bɛ̈n RPG. Go yen we baai de daai. Cï rɛc wiëër. Man kɔ̈k lek Eritrea. Alɛ̈th keek. Akɔc cï kɔc ëbɛ̈n. Man jam agak nɔŋ ke. Wɔ yuɛ̈r. Piɛth arëët. Wɔ yuɛ̈r wan ke. Piɛth arëët. Ke Majur Macar Anyaak kënë wo wɛ̈t. Ee lueel yen, dhɛ̈ŋ ake bɛ̈i. Yuïr raan cɔl Mathem Agut Cɔt. Kën raan cɔl Madina Nai Lon Akeer. Wo wɛ̈t ka ba daai nyuc. Acïn jël cɔl ke narda. Ë wek kɔc medan, kɔc medan ye cuɔi. Kɔc medan nyaak röt medan. Kɔc medan. Wek kɔc medan. Yen yïr abï ja gɔl amääth, we cak leec arëët, Abïn Madiŋ Jima. Jam mɔ̈ɔ̈th arëët Molandia yïn mɛnh Maŋɔ̈ɔ̈r. Cɔl kë rɔt adït balaŋ tuur. Pälkë medan ë cïn bï rëër ë pathi. Cɔl kë rɔt ciɛɛn, cɔl kë rɔt ciɛɛn. Wɔ cia almost bï yïr bï dhil gɔl. So na ye raan nɔŋ internet du ku koor ke dhitic. Dhitic yïr abï dït arëët. Dhɛ̈ŋ dït kë kedhie acɔk. Awo kɔc ke raan cï taat tueŋ. Ee bï thɔ̈r ke kɔc wala cï, wala bï ril cï taar ke kɔc asë. Yïn ke rɔt cï jal ataar anɔm nɔm, ë jal yök jɔ piath. Yïn de raan ka nyic ë puɔ̈u tök. Manyɔŋ Thiɔŋ Gërɛŋ ku Dual arëët raandiɛ, ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Na ye very clear ke thank you. My sound ku ye okay ke cak nyiɛɛi guɔ dhitic, ë këdäk akuɔr ë röt acie ba dït arëët. Yïn ya bɛ̈n ku taak raan cï raan de nɔm. Yen ca yök jɔ piath ënë kënë. Wala yök raan acie thɔ̈r cuïn yïn. Yuïr acï ya almost bï gɔl. Röth thii ke Jɔŋlei acï bɛ̈n atɔ̈ around. Ku Lake State ë thiɔ̈k bï bɛ̈n. Bol Atem Ajuk Dual arëët. Wudhir Nhial Maluɛth is not around. Kɔc tɔ̈ around, këdït cɔl Magɔn Kɔ̈ɔ̈t atɔ̈, Lual Matiɔp atɔ̈, Jɔŋ Thɔn, Jɔŋ Bäär atɔ̈. Dït cɔl Ayaŋ Mabor atɔ̈. Maguaŋ Agut tɔ̈, tɔ̈ këdït cɔl Lɛr Madiŋ atɔ̈. Dït cɔl Akɔl Agɔɔk atɔ̈, Macol Lorok atɔ̈, Col Akuei atɔ̈, War Piɔk atɔ̈. Okay, thank you, thank you, Manyɔk. Ke baden, ye buk cieŋ tëde bï nyuc thïn, lanu ɣɔn nɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, aa kɔc Junub Thudan, ku abï bɛ̈n bï bɛ̈n daai, aa kɔc dït kua. Kɔckë, acï lëu bï bɛ̈n ja kɔc nhial, ku amuɔ̈th bï akuma. Yen acï lueel an, cï nyuc, ke bä jam nyuɔ̈th yic. Ye jam bɔ̈ baden bï lɔ bɛ̈n. Jam mɔ̈ɔ̈th arëët ma wun tik. Jiënydu ko ŋɔŋ agɔ̈k wä. Ŋɔŋ agɔ̈k anɔŋ ke ya meaning jï rɔn yïn, ma jïn raan dun akë rɔn jïn wïr jïn ë pol eŋa. Wani. Cï jam guai ŋa cam ko. Jula ŋɔŋ agɔ̈k wo, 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 John. Kë raan cuk ŋɔŋ agɔ̈k. Lɔŋ Ayaŋ. Lɔŋ Ayaŋ, ë cï ku baŋ lɔŋ cï. Ke an bɛ̈n ke kuɔc ke cɔl Greater Kiec. Në wɛ̈t can kum. Thöc acie ya rou, ya thöc tök, na cï thöc tök bɛ̈n, ke Bahr el Ghazal mat ke cï ye ŋɔɔk. Ku raan be tïït. Ku raan be yök kɔn lɔ. Lakin ɛn ë cɔl Deŋ. Deŋ Aŋɔ̈r Waai. Në Bol Kiec. Ɣɛn, Mathɔŋ ke Madina Anai, ë ke cɔl peace. Yani dɔ̈ɔ̈r. Ku na ye dɔ̈ɔ̈r, ku Abraham miɛt puɔ̈u, ku abuk ke thiai la, ku mïth puɔ̈u. Kan ënë ke ya. Yöŋ ba lɛ̈k kaman, kaman ke Jɔŋlei bï bɛ̈n medan duɔ̈n ë ye köölë. Yöŋ wɛ̈tdun dɔ̈ɔ̈r ba lɛ̈k keek, bï bɛ̈n miɛt piɔ̈u, bï dhuk ke mïth piɔ̈u. Ya, ënë ya lɛ̈k keek, kɔc Jɔŋlei wä bɛ̈n we mïth puɔ̈th, wä buk ciɛ̈n we mïth puɔ̈th. Yan acïn kënë rɛ̈ɛ̈r, ye kë wääc, acan kaman, ku aye bɛ̈n, ku aye ke lor, ku aye ke nyuɔ̈c, ku aye ke ruac. Yïn deputy coach Madina Anai ɣoi de kënë Mathɔŋ. Ya, ke ya tïŋ, ca raan ë play de ye nyic, play de lon ë pol ye nyic. Ɛn ke ya tïŋ, raan ë cɔl Mathɔŋ Kucɔl. Cɔl Madina Anai ko. Ya, na ye run wɛ̈ɛ̈r kën kuɔ̈c an, ë kë bï rɔt lɔ kam kën, ku na ye ruɔ̈n aya tïŋ, agut cät, agut abɛ̈n. Ago bar piny acä awëër, Minute tök. Majur bal. Bal boy, Majur bɛ̈r, Majur. Bal bɛ̈r wɛ̈r kë. Bal, Madina Anai cï minute tök acï bï looi. La Madina minute tök acï bï looi, minute tök abac. Madina Anai lɔ ŋa ke? Wɛ̈t akël rok apiɔ̈u. Anin wɛ̈t kɔ̈u, anin wɛ̈t kɔ̈u Madina Anai Mathɔŋ Guai ka cie yï, acie yï bï minute cie looi. Ye minute ben Mathɔŋ Guai de, ku acie minute ben Madina Guai. So yï den, acie minute bï looi Mathɔŋ Guai. Mathɔŋ Guai. Abu Guai. Madina Anai lɔ ŋa ke? Agut cɔt. Agut cɔt. Acïn diɛɛr nɔ̈k kɔc Bahr el Ghazal. Acan ba lɛ̈k we ba. Ë cɔl agut cɔt kënë, acïn diɛɛr. Anyic lakin kë tɔ̈, we abuk ke ruac, ku raan ë cɔl Madina Anai, abï guɔ. Acï Madina guɔ kuɔ̈c Jɔŋlei kën lek yoi wudë. Ŋa? Jɔŋlei kën lek. Jɔŋlei kën lek state. Lek. Abï lek bɛ wan, ku nɔŋ ke diäk tɔ̈ nhial. Nɔŋ run ke diäk tɔ̈ nhial. Jɔŋlei kën lek. Jɔŋlei yöku ya de wën ke ka dhiɔɔr thaa thok bä nɔŋ kan cï kɔn la lek. Anyic piny nɔm, acie kë buk ya lueel ke cï tɔ̈ media yic. Aka ka tɔ̈ media yic. Ka cï ke laar Jɔŋlei ya dhetem. Jɔŋ cï la lek state. So Jɔŋlei yen ke number one. Wën ke piööc kɔc yuïr, wën ke bï yuïr Juba. Ye ŋa ye yuïr? Jɔŋlei ke bï yuïr Juba, bï yuïr rɔt ke tök Jɔŋlei. So ye raan ë piööc raan, ku raan ë piööc yïn thöŋ. Ca raan ë piööc, ca raan ë piööc raan ë nɔm tɔ̈ nhial. Man wek Yen apiɛth. Kɛp ke dhetem. Kɛp ke dhetem ke lueel. Dhaman wɛɛr, ke wal ke ye ke nyiëëŋ, wo nɔm liäp baai panda. Ku ye ke cïn kɔc ke bɛ̈n nɔm bɛ̈ɛ̈i wala baai kerou. Ku jɔl ke lueel kɔc, kɔc aa lɔ tɔ̈ wala bak ke. Ku në raan lɔ bɛ̈ɛ̈i nɔŋ guɔ̈p bei, nɔŋ guɔ̈p malaria, nɔŋ guɔ̈p däŋ. Ku në raan nɔŋ ka cït ke wɛɛr cï röt aa luɔi. Lakin 2019, kan ënë ba ja thiëc ɛn wä mäthda. Be riɛl wɛ̈t ba dhil kɔ̈u. Wɛ̈t lun amuɔl lueel, Majur Macar. Kɛp ke dhetem lɔ kë ke. Ɣo nɔŋ tɔŋ nuɛɛr. Ayäŋ ë këc tääu ɣo nhïïm. Man cɔk tääu ɣo nhïïm ë run kë ye kerou. Cï bɛ lɔ Bor. Wɛ̈ɛ̈r en jan kum. Raan ë ka cɔl David. Raan ë ka cɔl David. Aya yäŋ thɛɛr. Kuan ya yäŋ thɛɛr. Nuɛɛr acie këdu yï tök yïn David, aräm ke yï lɔŋ cï ku aräm ke alɔŋ. Yen ka yan yï tiaam. Man nuɛɛr acie cï dït. Yen apiɛth, yen apiɛth, wek cuk lec. Nanu medan, medan tiaŋ baden. Yen ke yï thiɛɛt de yuïr kënë wɛ̈t ke kɔc dït ayeke waar nhïïm, ku ayeke dɔ̈m nhïïm. Yï kɔ̈k lek se luel kën cï wɔ yuïr apiɛth aliau, yen ke ye yuïr ke kɔ̈k jɔk. Okay. Yen wɔ cï ke cal ciëën wɛ̈t ke. Tiŋdan ë riɛɛr yen abë dɔm nɔm, ku na cie gɔ̈ɔ̈r anɔŋ ke tɔ̈ piny. Ku na ka cie gɔ̈ɔ̈r anɔŋ ke tɔ̈ piny, ku na cie gät waraga, kɔc ë pandɛn paap, ku na yen ë nyin nyɔɔk ca buŋ bɛ̈ɛ̈p, ala na ya yen abë dɔm nɔm, ku na cie gɔ̈ɔ̈r anɔŋ ke tɔ̈ piny, ku na cie gät waraga, kɔc ë pandɛn paap, ku na yen ë nyin nyɔɔk ca buŋ bɛ̈ɛ̈p, tiëm aya yen abë dɔm nɔm. Kë tɔ̈ kï, yïn Pataito. Ë chairman Makur Tëlär kënë ke bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët Jacob Ajaŋ Lual, we ca keek muɔ̈ɔ̈th arëët, kɔc daai Kenya, kɔc daai Uganda, kɔc daai Congo, kɔc daai South Africa, kɔc daai Nigeria, kɔc daai northern part of Africa and central part of Africa. Ca muɔ̈ɔ̈th arëët. MC Moraki. Ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Super Saturday. Massive wrestling. You are welcome to New Site. Tarɔk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, you are watching from Rumbek. Mïth ke Liɛt Akon Boy aba ke muɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Mawun Deŋ Atem from Apat, ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Wën ayen yɔ̈k. Jël a kɔc daai kënë wei. Acɔl Madina Nai, wën akër. Ku kënë acɔl Wël Lel nyan Juan Acam Raan. Wël Atuɔŋ Wuɔt Thɛɛr Warakat. Raan tɔ̈ microphone cï ke kuöl ŋiɛc cuɔl MC Makuandɔŋ. Na tɔ̈ wël ku cï guɔ kɔɔr bä jɔ piny. Na naŋ thaa wun ke kɔɔr bä dɔc tääu Mathiëŋ. Ku bä Warakat bï ke jɔ lueel. Yïn acï bɛ raan mɔ̈u piny, yïn aya thukul wɔ baai. Acï raan cï döŋ piny. Mïth nyin amuk bï ye nyiɛɛi. Share the video, luɔi video share ba woi wën mïth ku baai. Dït cɔk kuaŋ adɔɔr kën. Waŋ rɛ̈n nyan Juba. Apɛi tiɛŋ kɔc muɔc cök wec. Kɔc piny bok bï biɔ̈ɔ̈r. Kɔc media, ma Jɔŋlei wo wany kɔc media. Kɔc piny. Ayum yen ma döŋ le. Kɔc media bän, ba Greater Jɔŋlei wo wany kɔc media. Ba Greater Bahr el Ghazal wo wany kɔc media. Akar min de, kala ka ci kɔc media. Wɛ̈r ya wɛ̈r pïïr ca. Yïn ke lɛ baai. Rɛ̈ŋ cien cak bɛ̈ɛ̈i. Kënë thiaan kë cï bï yöt bɛ ye. Kënë rɔt tɔ mai wa ku lɛ̈k ka nɔŋ jɔl cieŋ ma nyiël të nyuc New Site. Ë na cuar anyin ëmɛn ka cïn yï raan man ŋiɛ̈n kë tuk. Cï bɛ̈n wec cï tën tuk, cï tën tuk Makuan Kööt. Aywa. Ë dhaŋ abï bɛ lɛ̈k. Ë dhaŋ ë dhaŋ ë yɔɔc ayen ë. So, na riɛɛr kë cï tën tuk. Na nɔŋ mandari të nɔŋ ke raan, yïn a tuɔt. Yïn a liɛm. Kë cï tën tuk. Abï baai abï riɔ̈ɔ̈k akɔɔr bä tääu nïïm apiɛth. Wɔ cï bɛ̈n wën agut Jebel, agöl Deŋ Mabiɛi, agöl Macädït. Jebel ado ye cä tëëk ke thar cä bɛ yɔ cï kuɛm piny wäär. Acï kuɛm piny ka cie ba ye. Cï puɔ̈r piny wäär cïn ke cɔl Jebel ye ŋa cä bɛ ŋën ke Jebel tɛ̈n ke path. Cä bɛ ŋën ke path. Ë guöör ka man ë cɔl mɛɛr ë ya kuath. Wɔ cï bɛ̈n wën ye ke cɔl nyok jɔk. Yen apiɛth, yen apiɛth ke kuaŋ adɔɔr kën ka yïn ca wa jɔ̈ɔ̈k kën. Ë lueel wɛ̈ɛ̈r pïïr ëbɛ̈n, ë ɣɛn ke lɛ baai. So yïn cuk leec arëët, ku yïn buk baai yök ciɛth wɔ. Thank you. Apiɛth man cïn kënë jat a wïc kɔ̈u, kɔ̈k yïn akuma ka ba yï thiic lɔ le yuït. Yïn lɔ ba thiic le yuït. Apiɛth yïn rin kuɔ bak lɛ̈k baai. Kɔn nɔn raan gät tïŋ lueel raan aya dɔc tïŋ ke tek, ye ŋu lɔ tek piny. Raan cɔl Ayup Maker, raan lɔ daai piny. Aywa. Lɔŋ de Bahr el Ghazal, jala Jonglei. Aywa. Ku Central Equatoria State. Aywa. Ayaŋ en ka ya monitor, të bï en thök thïn ke path. Ku bï jɔɔk ke path. I don't have any other interest. Either bï Jonglei bï jam ke baŋdiɛ̈. Bï Lake State bï jam ke baŋdiɛ̈. Bï lɔ Madaari bï jam ke baŋdiɛ̈. Ɣɛn raan ëbɛ̈n. Yeŋö yic thiɛɛi yuïr në nɔŋ Jiëŋ, ye Jiëŋ yuïr nhiaar arëët, yeŋö yic thiɛɛi? Ke ye Jiëŋ ke yuïr nhiaar arëët, ë ya part of the culture. Yan ke ye culture, ye culture de Jiëŋ. Cïmën wek ke piŋ kek aa Western culture, have their own belief. Ku kan, culture de Jiëŋ. Yen yï dhiëëth ke yï koor, ye rëër ke yï nɔm ë muk ya. La dasa. Yen yïn e tïŋ ke Jiëŋ ëbɛ̈n, ë ya turn up, na cï piŋ ayaŋ atɔ̈. Because they one of their pride. Ye piny nɔm ye tïŋ inu, kan ke ye Jiëŋ ayek looi. Acïn kɔc kɔ̈k ke looi more than Jiëŋ. Yen ke yïk looi raan kan. Yen apiɛth yïn cuk leec arëët. Yïn jɔ ba yök piny yïn ciɛŋ ɣɔn. Yïn jɔ muɔ̈th. Welcome. Kë lum acuɔt kënë ma ye rɛ̈c akuak bɛ̈n kë cak. Okay. Lake State ëbɛ̈n. Aye very clear kë cak nyiɛɛi wɛ̈tkë. Dït cɔl Mapɔl Nyaŋ. Dït cɔl Majaŋ Maŋar Gugdït. Rem ciɛny ma nyiɛl ka cï bɛ̈n. Corona! Dït cɔl nhial. Ka dït cɔl nhial. Dït cɔl nhial ku jam Majaŋ Maŋar Gugdït. Dït cɔl Abaŋ, Abaŋ Mariar Icu. Dït cɔl Madiŋ Mɔr Awɛn kën. Kë Mɔr Awɛn kën. Diakɔn. Kërë na naika. Kërë. Akutjɔt. Dït cɔl Akutjɔt. Kë mathëm kën Akutjɔt. Akutjɔt. Kek dït cɔl Corona dït cɔl nhial. Corona, Corona, Corona. Dït Ajuɔŋ Mariaric. Atu, yo, yo. Abaŋ Mariar kën këdït cɔl nhom lau. Nhom lau. Abaŋ runi. Nhom lau Abaŋ Mariar. Cɔl Abaŋ Mariar. Ya corona li jɔ nhial. Dït cɔl Magaŋ, Majaŋ Maŋäär Gukdït. Jël Amadiŋ Mɔr Awɛn. Wɛ̈t kë yuïr ë la tël, ca muɔ̈th adhal la tëŋ. Mɔr Awɛn. Aŋɔdït. Aŋɔdït dak nhïïm pek nɔm ɛn. Baai dït amuɔi ke man. Akudiŋ. Akudiŋ amuɔi. Cie tan tu. Pan Jɔŋlei ye dhar man, cie tan tu already. Thar man. Dït cɔl ŋakë. Dït anai. Wɔ wɛ̈t kë yuïr ë ja thiɔ̈p lɔ tum. Yuïr ë thiɔ̈p lɔ tum. Nïn ke Lake State abɛ̈n village. Kɔ̈k Jɔŋlei atɔ̈ around ya këdë ka ja kuc man bïk diɛɛr ka bïk gur piny abac. Madina Nai. Madina Nai papi. Madina Nai. Ai cɔl Makur. Ai cɔl Madin wun nyan Buɔr. Ai cɔl Madin nɔm yar. Weka yɔrɔ Madin, Madin, Madin ka. Madin ka design. Cɔl Madina Nai. Madina Nai ya ja cuɛr piny tënë. Ee cuɛr piny ka ya ke tïŋ ke lɔ ke jɔ kar tɛn. Madit, Madit, Madit. Madina Nai. Ayuc athiäŋ arëët. Ee, yuc abï rɔt kan, yuc abï rɔt kan arëët, yuc abï rɔt kan arëët, ya Agudiŋ Magɔn Kɔ̈ɔ̈t atɔ̈ dhëlei. Magɔn Agudiŋ, ya këdït cɔl Lual Matiɔp, Lual Mawut, Lual Mawut, Lual Matiɔp. Akek wɛ̈t dït cuɛɛr piny baŋ Jɔŋlei State tï. Jɔŋlei almost bɛ̈n mɛn, bɛ̈n pilic. Wek kɔc riɛŋ ë lëŋ ë riɛŋ, wek kɔc bɛ̈n Bahr el Ghazal, nɛŋ lëŋ ë riɛŋ. Yen ë lëŋ kën acï Sudan cï wɔ gäpu. Akëdï cɔk K2 the King. Ee K2 yïn ca muɔ̈th arëët. Ee cath ë medan yic ba Maŋɔ̈ɔ̈r ca bɔ̈, wo cï gääu. Wo cï gääu, wo cï gääu. We cak muɔ̈th arëët wek kɔc daai. Këdï cɔk Kueer Akec. Kueer Akec Machar. Yïn ca muɔ̈th arëët yic bäny. Peter Rocks. Ee Peter Rock në nɛ̈r yïn ca muɔ̈th arëët. Ca muɔ̈th arëët këdït cɔl Abaŋ Mariar abï bɛ̈n mɛn. Ee tem kën Magɔn Kɔ̈ɔ̈t. Ya, acï tem. Atem kën këdït cɔl Agudiŋ Magɔn Kɔ̈ɔ̈t. Kënë ënë nizam. Ë bɛ ta jur. Të cïn ŋa të cïn ë tääu thïn, ënë duk ka cïn tɔ̈ lɔŋ tuuc. Aluel ë pɛ̈i rada. Aluel ë pɛ̈i na rada kɔn wut pol cuk wek kɔc tɔ̈ rada par pɛ̈i dï pɛ̈i në Jonglei State. Ku bär cuɔr ciëën, bär cuɔr ciëën anɔŋ yï jïï bï ŋiɛth tënë. Ku nɔŋ yï ŋiɛth cïn ë ka ya kërduön. Akɔɔr bär cuɔr ciëën. Këdït cɔl Mayen Rɛɛc, Mayen Rɛɛc Akuak. Ye bɛ̈n arëët. Acïn cath abac. Man can bɛ̈n man köölë. Ai, bei thɔn Kumbai, yïn cï Zoom dït acï muɔ̈th arëët bɛ̈ny. Ai, Manyɔŋ Thiɔŋ Gäräŋ, Manyɔŋ Thiɔŋ Gäräŋ, yïn cuk muɔ̈th arëët bɛ̈ny. Këdït cɔl Mayen Rɛɛc Akuak. Ë Maŋɔ̈r thɛɛr. Ë Maŋɔ̈r thɛɛr. Paan Jonglei State bɛ̈ny cïn töŋ ba tääu. Ë tääu tök. Akäc Nhial cï man thɛɛr. Jonglei cï bï kiɛɛt ëköölë. Jonglei. Ë Jonglei da. Min gɔl yïr 2010. Min gɔl yïr ma rɛc ke bï yïr Juba. Ku ye raan tiɛm ya nyac ke ku ye kɔc Lake State. Na cï nyuc, ku boxing ku rɔ jɔt. Ë boxing, yen ka ye jɔt, ë wäär cïn ke yuɔ̈ɔ̈k, ku cïn ke wäär ku ber New Site ber muɔc wei. Yen ke lon de, ka man ayu cïp. Ë yen bäny yïn cuku muɔ̈th arëët, lueel rinku. Kuaŋ Adɔɔr dhie kɔc dɔc, kɔc dɔc acuai arëët. Yen ke Kuaŋ Adɔɔr kë cak tïŋ tɛ̈n. Tabitha Deŋ, Tabitha Deŋ yïn cuku muɔ̈th arëët, dhum pakëër amath thïn arëët. Ai, Lual Mayendït, Lual Mayendït yïn cuku muɔ̈th arëët. Dït cɔl Lunh Ajuɔt. Mayen Rɛc. Bɛ̈n piny ë Jonglei we wɛ̈tkë. Jonglei State. Dït cɔl Magɔn Kɔn Ajak ë bɛ̈n piny ë we baai. Ë ba thɛɛr kënë na ya kën këdït cɔl Akuaŋ Akutuɔ̈, cä cie tän tuuc Magɔn Kɔn. Ku tiŋ dït acie nyin geer. Ku tiŋ. Ku tiŋ acie nyin geer we baai. Ku tiŋ dït. Akutiŋ Kɔn. Kɔn Kɔn Ajak. Rasta wani malɔu. Ke wani malɔu kën. Ke Lunh Akëër kën. Pïïr ë thiɔ̈p ë ŋɔɔr we baai. Dït cɔl Lɛ̈r Madiŋ, ya cieŋ ma. Dït cɔl piny nɔm Akɔl Agɔ̈k. Acïn dhaŋ cï döŋ. Dhaŋ aca bɛ̈i kedhie. Agut dhaŋ kɔc bëël. Agut dhaŋ kɔc bëël. Akɔl Agɔ̈k. Kɔc cieŋ ma. Aye, apath. Apiɛth arëët. Ka cieŋ ma wun Bol kën ku jaac Lɛ̈r Madiŋ. Akɔl Agɔ̈k. Akɔl Agɔ̈k, dhaŋ kɔc bëël. Dhaŋ kɔc bëël. Dhaŋ kɔc bëël. Kɔc cieŋ ma wun. Ka gurou kën ma col loro. Col loro. Wun dɛn abï tääu. Jima lith kën Ayaŋ Ayuɛn. Ajäl ke röt luɔi piny, yïr abï lɔ gum. Cak kek muɔ̈th arëët wek kɔc daai, yïr ë jäl thiɔ̈k ku la thiɔ̈k. Salamat. Na ye raan nɔŋ internet koor, ke yïn cɔl rɔt bei. Raan ëbɛ̈n alɔ kë baai rɛ̈t tïŋ. Na ye cïn kɔc lek. Gani me tök bɛ dɔŋ, raan ëbɛ̈n amiɔɔr rɔt kë baai. Ye raan cï piɔ̈ɔ̈th, perdet bä lɔ dɔ̈k nɔŋ ye bä ket, alë bä lɔ kë baai lɔ ku bï jïïr tïŋ ë tïŋ. Ye kɔc cï ke dak röt bä këde bä ric tök. Rec bï tök bä bä wä ciëën tïŋ. Ai, ke kɔɔr bä lɛ̈k yïn ëkööl yïn bï bä ket. Yen aya ŋö döŋ yïn nhial amäär. Aya ŋö. Yani, dhäŋ dït ke Jonglei State aya bɛ̈n, ke bä röt ke thïn, bï bä juruk ya. Bɔ̈ ya cieŋ na ya tök yï Lual Mawut. So ke kɔc ke ëkööl, Ayaŋ Adïŋ yen acï rɔt cuɔt level of, raan tɔ̈u level of one. Aya ŋɔɔth yen wala kɔc ke piny nɔm. Yen ke ëkööl, bï kam de Lake State kenë Bor aril jama. Ku yen ayuk Jonglei State. So ke tiɛɛk tɔ̈u ya. Ayen apiɛth. Aman abä lɛ̈k kɔc wei ya ku bï raan ëbën bï piny. Rinku. Ɛn ke raan cɔl Biöör, cie dan ku bɛ dan cï tënë New Site. Ayen apiɛth. Ɛn tɔ̈u ke ya cïn Jonglei bï New Site. So wek cak. Akɔɔr ëbɛ̈n kun bä nyiëël kɔɔr mïth ë piŋ, ë bä dɔ̈k riɛl cɔl Greater Barkadhal. Na bɛ̈r bɛ lɔ Greater Barkadhal yic, ë bä tɔ̈ yöru. Aya Watuc, aya Watuc. Kënë acï ŋerë, kënë ye cɔl akuc Acuɔt. Acuɔt. Acuɔt liu Acuɔt. Le, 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 liu Acuɔt. Le, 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 kuc Acuɔt. Le, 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 Paul Gora. Acuɔt liu alɔ kuc Acuɔt. Acuɔt liu alɔ kuc Acuɔt. Le, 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 Paul Gora. Acuɔt. Liu Acuɔt. Kɔn dït cɔl akuc Acuɔt. Lake State kë cï bä bɛ̈n pil yic, aliau kë cï bɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r yar bɛ̈n. Këdït cɔl MC Anyar Jur. Jebel Ato. Aliau ke. Këdït cɔl Wol në Mabur, Wol në Tot Tot. Athon dït ke pan Aliap ke këdït cɔl Maŋanydït. Ë luek Akau. Tëŋ lec, ku Racuɛi. Ja këdït Magɔn Acuɔth, cɔl Cuti Magɔn. Awɛ̈ɛ̈r yar kënë bɛ̈n. Awɛ̈ɛ̈r yar kën. Ke Maŋanydït aluek, luek Agäu gäi kën. Ku Racuɛi. Akëdït cɔl Tëŋ lec. Ëmërin Aliau ke cï jam mat tënë bɛ̈n ba ke rëër kën. Makuei ku dual arëët. Anyaŋ duɔ̈ɔ̈r alith ku dual raan ya. Dït cɔl Wol Tot Tot këdï. kɔ̈t kë. Tëëlic. Adït cɔc, cɔc acuɔk. Dït cɔl Wuɔl Lunh Mapöt. Yamɔ wun wäl bërë. Cɔc acuɔk. Dït cɔl Akuc Makada. Ee yïr cï thiɛth wek wɛ̈t. Anïŋ cït aciɛt. Dït cɔl Ajoŋ Thiënhom. Wuɔl Lunh Mabor ku jam wun wäl bërë. Ɣɔc kuac. Ya luek luek agäu kën Abor Acuɛi ku Deŋ Lec. Mɔr puɔɔr kën, cu tïm akɔn acuɔt. Yïr ë tuɔi wɛ̈t. Yïr ë riɛl wɛ̈t. Ke Deŋ Lec kën. Cɔc ajuɔŋ, ja luek luek agäu maŋany. Ye kën ŋö kën akën ku piŋ. Akën ku piŋ. Ë bɔ̈. Ba dhu. Melik. Mabur. Ee yen apiɛth. Aluel akë dït cɔl Ajaŋ Mapɔɔr abɔ̈. Ajaŋ Mapɔɔr, Ajaŋ Kuc Mam cuɔp tɔ̈ pilic abï ba bï dhuk. Awek cak muɔ̈th wek kɔn. Wek cak muɔ̈th wek kɔn daai wedhie. Thɔn dït tïŋ kek dït cɔl Wuɔl ë Tot Tot Lunh Mabor, ku jam wun wäl bërë. Acï ke Manik. Cie la kë dït cɔl Abui Makana. Ajoŋ Thiënhom. Acïn mïrïr cï döŋ wek wɛ̈t. Wek wɛ̈t kë dït cɔl. Ajaŋ Gäräŋ Atan abä ke thäny tënë wek wɛ̈tkë. Aluɔi kë. Kë dït cɔl Mapuɔ̈r. Kë dït cɔl Mabur. Kë dït cɔl Ajaŋ Gäräŋ Atan we baai. Abɔ̈. Mabur. Ajaŋ Gäräŋ Atan. Ajaŋ Gäräŋ Atan. Mapuɔ̈r. Mapuɔ̈r. Ke Mabur ke Ajaŋ Gäräŋ Atan. Ke këdï cɔl kuaŋ dït kën. Këde gal Salva Kiir. Kë cieŋ Jɔŋlei. Ya ka ye ka tɔ̈u wäär ë baai ye ŋuɔ̈n luel baai cïn cuöc. Baai ye thok na wël baai ye nyɔu wei. Wä kë cïn kë ye cɔl Makur acuk bɛ̈n. Ayo, Lake State abï lath arëët. Aluel abï lath. Okay. Yen apiɛth. Ɛn kööl ë tɛ̈n, mïth acï naŋ wut ke. Yï Mathek acï tɔ̈ ke wut ke mïth. Acï kë tïŋ Ajaŋ, cɔk la tɛc bï nïn. Ajaŋ, ayï luel ka cï la baai. Cä la baai. Wacï, Ajaŋ acï nïn, na ye wut ku kë nyan piɛth jɔt rɔt atɛ̈ɛ̈r. Yïn nyuc tïŋ mɛ̈thdu nɔm. Aye mɛnh këc yïn woi rɔt Ajaŋ acuk bei. Ajaŋ Makuɔr acuk bei, ye mɛnh. Wo wɛ̈t kë network acï ba lui misbehave arëët. Aya lueel akɔɔr Jɔŋlei State, jälkë, jälkë wek ajuëcdu. Duɔ̈kkë ayan thar. Ku ba raan duɔ̈n cä ŋuɔ̈t ba bär. Ee kënë yen ke lɔ̈ŋ ɛn makarapon. Ka cï ku wek dhuk ku bɛ̈ɛ̈kë maŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ɛ̈kë maŋɔ̈ɔ̈r man thiëëkë. Akɔ̈l ë cuɔl. Ya cï bɛ̈n, wek bɛ̈n Lake State bɛ̈ɛ̈kë maŋɔ̈ɔ̈r ya bɛ̈n. Tëde. Ai, dhaman acï lɔ, dhaman acï lɔ. Wek wër Lake State ai. Wek maŋɔ̈ɔ̈r, wek maŋɔ̈ɔr bɛ̈n. Ca kek muɔ̈th arëët ku luɔikë video share wek wɛ̈t kë yuït ë jäl atil. Yen Ajaŋ Gäräŋ adhil akë mɛɛth mïth abac. Akë mɛɛth mïth abac. Ëmɛn, yïn dhuɔ̈n abï cɔl, na cïn raan rin ke piŋ, ke yïn atë rɔt ë bak medan, ku nyuɔ̈c piny. Na ke rin ku Aye very clear on that side, ke let me know. Okay. Yen ke të ban kɔc thïn, ke na ye clear, ke let me know. Media, na ke rin ku piŋ, ku jäl medan, na ke rin ku piŋ, ku medan. Media kɔn ni piŋ. Wan ke raan cɔl Pesa Yusuf. Pesa Yusuf. Wan raan cɔl GD. Aya. Wan raan cɔl Dumba Pakir. Dumba Pakir. Wan Dumba Pakir. Wan. Aye, wan raan cɔl Magam Media. Wan. Wan raan cɔl Anyal Jur MC. MC Anyal Jur. Wan raan Wo wɛ̈t kë yuït ë thiɔ̈k lɔ thïn. Simon Yaŋ Deŋ, yïn ca muɔ̈th arëët. Ca muɔ̈th arëët. Wɔ bï röt ja kɔɔr ɣän, wɔ bï röt station bï yuït bï ja gɔl. All right, sorry. What I want to share with you is clarity of the camera and my sound also. Anyaŋ Biöör ku Dual arëët raan diɛ. Peter Rock. Dït, panan dït cɔl Adala. Dala Deŋ, ee panan thɛɛr run Deŋ Nhial. Panan kapir. Cï jäl lui retire të jur kök kɔc nhïïm ajäl lɔ cuɔl kë cï la baai. Ayïn ca muɔ̈th arëët from Bor. Ye ŋoot sign, sign Greater Bahr el Ghazal. Ye ŋoot sign Greater Bahr el Ghazal. Kɔc ke Jonglei. Deŋ Gɔ̈c Can Juk. Deŋ Gɔ̈c Can Juk. Ewa. Anɔŋ media ayï ke gɔ̈ɔ̈r yïn. Aja wada wa bai Lake State. Tani maluma di wada wa already. Wa bai Greater Bahr el Ghazal. Ku cï wek tɔn wek door. Ye raan cɔl Bakic Macäk yen ka cï Lake State yen ka cï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Lual Mawut Adaai aba daai yï tɛ̈n adhil tɔ̈. Wut Agɔ̈ɔ̈r ëmɛn, wut acï raan ë cɔl Bakic, ee bɛ̈n bei, ka anhial medan bï dau, ke cï raan bɛ̈n medan, bï security, bï nyin wɔɔr, ku na le yï bɔ̈ baden, ku na wïc ë bɔ̈, acan ë tɛlɛɛcdï, na cï lɛ̈k bɛ yïn raan, yï tɔ̈u yï nɔm, ku loi, yï ke jam de ɣɛn. Wek wɛ̈t bɛ̈n, ëna wok kïn ë däda, ka wei yic kek tɛ̈n, ka rɔt cɔl lam. Anu, të thiëŋ kɔc ë göl yic, ka cï lëu piath, ka bï cït mat däŋ. Ee kënë röt tëde wek kɔc ë Greater Bahr el Ghazal. Kënë apädë ku lɔɔr. Ku thɔn cak aa ye kuɛth bei rɔt tök. Na cï kuɛth bei, ke ku ca jɔ yïn ka bï ciɛɛn, ku jɔ döŋ kek amëdök. Ee kënë ënë lëu yïn ku buk puɔth. Baden journalist, journalist, ku na cï ku buk riɛk, na riɛk. Mapuɔr Gäräŋ ëbɛ̈n, ku dït cɔl Mabur ë jam Mapuɔr. Ajaŋ Gäräŋ taat ayuɛ̈r we baai. Mapuɔr. Mapuɔr. Dït cɔl Ajaŋ Gäräŋ ataat we baai. Wacï bï göl cam yen. Ke wo kɔc wacï bï göl, ku anɔŋ wɛ̈t ë cal aluel wään, kɔc ye yï man. An bï lɔ, an bï lɔ. Wek cï buɔɔth, wek dhiaŋ yï. Wek buɔɔth, wek dhiaŋ dhuk ku ayaŋ. Yen yï. Aye yï wa dhuk ayaŋ tɔl, wacï bï wa ke kɔc. Media, wo yï. Yala bon nyir bɛ̈n jal. Ajaŋ Gäräŋ ata kɔc we baai. Ee lueel raan ë kuath kɔc juëc, ka en ŋic. Mapuɔr ë rɔt dhiël we baai, acie kɔn päl. Hello. Raan dɛ̈ wën ë cɔl Ajaŋ, raan yï thɛɛr, raan yï thɛɛr, acï bɔ̈ na rɔt tëde. Ku bɔ̈ röt dɛ̈ wën, cɔl röt cen. Dëŋ mac. Aya, aya, ku yïn bä cɔl nhial, ku yïn bä cɔl nhial, ku yïn bä cɔl nhial. Na cä bä bï bä, cä bï bä bï cɔl cen wën. Yïn bä jïn wën. Wën nyaai medani, nyaai kuru medani. Nyaai kuru medani. Muɔ̈th arëët. Ë kɔn wär nyaai medani. Aywa. Ayen apiɛth. Ayen apiɛth. Ŋë Mabiöör ku tɛɛr kë. Aya very clear kë cak nyiɛɛi we wɛ̈t ke, I'm here for you. Yen Ajaŋ Gäräŋ acï bɛ̈ɛ̈i bei ku dhuk ayaŋ thar, aya Ajaŋ lueel ë kën anɛɛmic, an dhil yut piny man köl. Ni ma yɛn rɛc. Acïn ayen kuat dɔ̈k, amï yïn cï kë cï wëi takan. Ku ku rut cïn ëbɛ̈n. Raan bɔ̈ wek ke bä lɔ thok, ka ŋa bï wëi ŋa cï wëi. Kɔc aa kuc kɔc muktab. Number two. Kɔc kɔ̈k kuɔn ke. Number two. Ka mɛn yen ke lɔ ku thiëŋ. Ku na cï kɔc bɛ̈n ba bɛ̈n tɛ̈n wedhie, bäk tɛ̈n ëbɛ̈n. Ee ke cɔl journalist tɛ̈n ëbɛ̈n. Kwesa. Alɔ wek journalist tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, alɔ bäk microphone tuk tënë. Wek kɔc ke journalist ëbɛ̈n tɔ̈ tɛ̈n, bäk microphone tuk tɛ̈n. Alɔ wek nyaai wek daai. Wek kɔc në pesa yïko, Anyar Jur, Jumba Kiir, Anyar IMD, Anyar Pato, Anyar IMD, Anyar Jur, bäk microphone tuk tɛ̈n. Raan cɔl Aki Morwel, Pato, kun bɛ̈ny. Yen wek wathii. An, bï rɔt tuk, kɔc Lake State, yen wek wathii. Wek ëbɛ̈n, wek ëbɛ̈n, wek ëbɛ̈n, wek ëbɛ̈n, on the 6. Anyar Jur, kede Pancoro bas, Pancoro one way from the Lake State. Kalas, wën ke Pancoro. Na tueŋ kɔc Lake State, Pancoro acie lɔr röt. Raan number 2, raan ë cɔl MC Mahadir. Lɔ lɔ tui. Raan number 3, Makur Nyewel. Na lɔ lɔ tui. Ku ba nɔŋ wɛ̈t cɔl Madak Ayo. Wa nɔŋ Ayo. Na lɔ tui. Ɛn, tui man Jonglei State. Na nɔŋ raan tui nɔŋ Jonglei State, aba yïn ë lɔ. Ai, pesa ino, nɔŋ kɔc ke rou yïn, kɔc ke. Wek kɔc wek ke cɔl bï wek. Jumba Pakeer, ku GD Media, ku jɔl a pesa yï bɔ̈ diäk, kɔc kɔ̈k ke lak rec. Lak rec, lak rec. Ku wɛ̈t ka akuma nyin athiir wɔ ke cï bä lɔ akuma cök. Dït cɔl akun muk. Ajaŋ Mabiör Ajaŋ. Ja muɔ̈th arëët raandiɛ̈. Ja muɔ̈th wën raandiɛ̈ në cɔl Kuur Gäräŋ ku jɔl a kɔc daai kën yïn piny ëbɛ̈n ëbɛ̈n. From Nairobi we cak muɔ̈th wedhie. Nyan dɛ̈k nɔm ku dual arëët, my sister. Yïr ë jɔ thiɔ̈p gɔl. Këdït cɔl Lɛ̈r Madiŋ en ka cï bɛ̈ɛ̈i bei number one. Thaŋ Atëët. Dït cɔl Dhaŋ Kɔc Bil. Ke Lɛ̈r Madiŋ kën. Dhaŋ dït. Dhaŋ Atëët. Dhaŋ Kɔc Bil. Wun Atëët anɔŋ Dhaŋ Kɔc Bil. Ke Lɛ̈r Madiŋ kën. Acïkï yiɛ̈n raan cɔl Bakiny Bacek. Mary Akur, yïn ca muɔ̈th arëët. Yuïr ë jagɔl. Këdun kënë, akaar ba cɔl piny ma nɔm thɔn kënë yïn. Can aɣeer kënë yïn, bɛ thar piny ke bɛ tïŋ. Okay. Daniel Mayadere, captain. Alele Dau John, Ben William, Mawalian. Alele ka cï raan kɔɔr bï tïŋ ke cï lat. Ënë raan cäŋ du, ku la uniform, man cï gɔ̈ɔ̈r ke wa yen. Yen wɔ cï röt jal settle wɛ̈tke. Ku jɔl abï yen cɔl Sunday, ben Sunday. Dït cɔl Lɛ̈r Madiŋ, yen ka cï bɛ̈ɛ̈i bei thain Jɔŋlei dhaŋ kɔc pïl, ë mɛnh Makuac paan cɔl Ater. Lɛ̈r Madiŋ, Lɛ̈r Madiŋ. Wek ka dïk ë jɛ jam, go na tëë da nɔm dhaŋ kɔc pïl. Ca kek muɔ̈th arëët, akɔn aleer ku dual arëët raandiɛ̈. Awur Mabiör ku dual. Ca muɔ̈th wën kɔ̈k ku daai ke yï. Yen yuïr ë ja ŋɔ̈ɔ̈th. Ca kek muɔ̈th arëët wek kɔc daai wedhie. Raan ë cɔl Bakic, Bakic Macäk. Ke raan ë cɔl Bakic kën. Ke Bakic Macäk kën. Ke dhaŋ Atëët kën. Ke raan cï Jɔŋlei ŋa cïk bɛ̈ɛ̈i bei. Lɛ̈r Madiŋ, kën raan ë cɔl Bakic Macäk. Raan cɔl Bakic Macäk awä Lɛ̈r, keny Deŋ ku dual arëët raandiɛ̈. Jam dual. Dhaŋ kɔc bel, kën raan cɔl Bakic Macäk. Elizabeth ku dual arëët. All the best indeed to Jonglei. Col Marɔr Ajök ku dual, my uncle. Yen ke ŋɔ̈ɔ̈r yuïr kan. Ë Bakic Macäk. Bakic Macäk. And the only brother of all time, Col Matem, Matem Agutte. Acï dak abï acï gɔl kër baŋ ënë. Ajam Bol ku dual arëët raandiɛ̈. Yï Bakic Macäk kën raan ë cɔl Dhaŋ Atëët. Wek ca muɔ̈th arëët. Matur Kuany ku dual. Bakic Maŋaar. Mary ku dual arëët. Ca muɔ̈th, ca muɔ̈th, ca muɔ̈th apɛi. Bakic Maŋaar. Aye very clear kë cak nyiɛɛi. Bɛ̈i bei. Cï bɛ̈i bei. Bakic Makir kën raan cɔl Lɛ̈r Madiŋ. Acï raan bɛ rɔt tuk medani, ye kɔc ke medani. Acï raan bɛ tuk we diäär, ka lɔn acï bɛ raan bɛ Mary Atem ku dual arëët. We diäär acï ke luur. Akɔn ba ja bï ciën ëman. Ai cɔl Bakic kën ye cɔl Dakɔ Dul. Dakɔ Dul kën Bakic. Bakic ye cieŋ ne. Acï dak, acï dak, athiɔ̈k ke kɔc. Bakic ye ma cieŋ ne cieŋ thar bɛ̈ny. Wën ye cɔl Dakɔ Dul. Wën ka cï thar wën ye cɔl Bakic. Akur Majök ku dual arëët, yïn ca muɔ̈th arëët. Thank you, thank you. Dhaŋ kɔc pïl acï kɔc kën raan cɔl Bakic ke kak ŋɛɛr ke yuïr ke kai number one. Ka Jäŋ Gäräŋ Atan ke ja kɔc jɔ. Ŋɔ̈r Maleŋ Ajök ku dual raandiɛ̈. An jabin kɔc aka cï dɔm. Because ayu jai ko ya, ka na wa. Akɔc baai, na pɛrɛnde, akɔc aliu. Akɔc aliu, na pɛrɛnde ba hau ku gidim ya jama. Peter Majur Mathiang, yïn ca muɔ̈th arëët raandiɛ from Zoom Town, that is Flamingo Town. Kɔc acï ke muɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n arëët. We ca muɔ̈th arëët abuŋ duɔɔr we kɔc daai wedhie we ca ke muɔ̈th. Hey, every Noble, you are highly welcome. The CEO of Jali Wisdom Academy, you are highly welcome to come and witness the wrestling. Kɔc dït cï ben, kɔc dït paan Akuma bɛ̈n, South Sudan, we cuk muɔ̈th, we cuk ke nyïïn, lakini kɔc baai bï nɔm yïn cuk muɔ̈th, we cuk welcome. Cɔl wrestling for peace. Wën ye cɔl Kuɔl Maketh. Wën ye cɔl Kuɔl Maketh. Kuɔl Maketh ënë ke bɛ̈n. Raan thiin cɔl Kuɔl Maketh ënë ka cï bɛ̈n. Raan cɔl Kuɔl Maketh. Ku cï lɔn thain Lakes State. Ënë ke cɔl Macol Cuk Maŋar. Ënë ke cɔl Wandït paan Lakes State. Ënë cɔl Macol Cuk Maŋar ënë ke cï duɔ̈ɔ̈r. Ënë cɔl Macol Cuk Maŋar. Daudu, Daudu, Daudu Wandït. Daudu Kuɔl Maketh. Wurɔn, Daudu Wandït, Daudu. Daudu Kuɔl Wandït ku nyïïr. Ëcï raan bɛ̈n tɛ̈m ë gam kɔ̈u. Daudu ë cɔl Cuk Cuk Maŋar, jal Kuɔl wek yiëc. Raan cɔl Macol Cuk yen ka cï bɛ̈ɛ̈i bei lɔŋ Lakes State. Jacob Kual arëët. Raan thiin cɔl Kuɔl Maketh ënë ka cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ke Kuɔl Maketh Kuɔl kën. Ke Kuɔl Maketh kën. Thank you, Jacob. Aja kuc ye kɔc ke dït daai page kɔ̈u tɛ̈n, akɛn ke ba tïŋ, let me know. Kuɔl Maketh ë dhuk kë dït cɔl Macol Cuk yen ke bɛ̈ɛ̈i. Dït cɔl Gäräŋ Kuɔl Aguek ku dual arëët. Yuiir ë gɔl. Yuiir ë gɔl. Network cï lui apiɛth, let me know. Kɔc nɔŋ kɔc ka thiëc about that. Dït cɔl Macol Cuk Maŋar. Ë Macol Cuk Maŋar kë. Manyok Omega. Thank you, thank you, thank you. Acä ke ba tïŋ. Cï rɔt luɔi zima. Akuɔl acï duɔ̈n ciëër thain Jonglei State. Wëëkë, wënë jɔm ë wël kɔn rït ye cɔl Honorable John Rabir Yakor ke President bita Daniel Jong ke Director. Wënë jɔm ë welcome to your side wënë wënë dai Paul Murong. Wënë jɔm ë Paul rït ye ba jan mu ko. Thank you, thank you. Kuɔl Maketh. Greater Barkazal. Maker Makur Telari ke be muɔ̈th rɛn ke kuru du dini dini tiain duto. Wek acä ke be lɛ̈k röt wek kɔc paan Bor cï be guur ëköölë. Aba gɔl dït në ɣän paan ë Lakes State ë cɔl. Ba yɛn rɛ̈ɛ̈c cï be muɔ̈th rɛn ke kuru du cï be bɛ̈n ke yïn tiain duto. Thank you very much. Deŋ Barac ku dual arëët raandiɛ. Yɛn zaman ë lɔ rɛ̈t kɔc yïn kurthi ŋic. Ai lɔ rɔt bï dak. Bï raan ja kuɔl aya, bï raan kuɔl aya, bï raan kuɔl aya. Alë ba rëër ka la kɔ̈u de kɔc nɔm muk kënë, ke kɔc nyuc kurthi ŋic kënë. Ë ba laŋ duɔ̈n kënë, aba yak tïŋ kënë. I think your Garaŋ Kuɔl, I think your internet is not okay. My internet is okay, kën kɔc kɔ̈k daai piɛth internet kɛn ke. Dït cɔl piny nɔm Akɔl Agɔɔk yen ke yen Macäŋ Cök. Akɔl Agɔɔk yen ke bɛ̈ɛ̈i bei. Kë dït cɔl Loth Macuek Akɔl Agɔŋ Magɔt. Yen ke bɛ̈n bei. Welcome to my page, Lino Koka. Akɔl Agɔɔk, kën kë dït cɔl Macäŋ Cök. Akɔl Agɔɔk ajiëm kek raan cɔl Macäŋ Cök. Akɔl Agɔŋ Magɔt, kë dït cɔl Loth Macuek. Ajal athïn ke Pato. Akɔl Agɔɔk. Akɔl Agɔŋ Magɔt. Akɔl Agɔŋ Magɔt. Na ye ber clear wɛ̈t kek cak nyiɛc. Akɔl Agɔŋ Magɔt. Kën kë dït cɔl Macäŋ Cök. Kën ke Macäŋ Cök kënë. Macäŋ Cök. Ë mɛnh Yirol. Akɔl Agɔɔk ë mɛnh Makuac Payam. Jam thun, thank you. Jam mɔ̈th arëët raandiɛ̈. Okay. Don't want to disappoint you guys. Yurë, yurë atil. Lɔŋ Lake State thɔn dït cɔl Majäŋ Maŋäär atɔ̈ lë jɔ nhial. Abaŋ Mariar. Cuti Magɔt. Abura Cuɛi Deŋ Lec. Dït cɔl Aluek Luek Agäu. Cï gäk thɔn arëët lɔŋ thïn. Lɔŋ kë dït cɔl Magɔt Gɔ̈t. Atɔ̈ ke ready ke yuɛ̈r. Yen Mabiër Gërɛŋ ku dual arëët. Score, yïr ë kɔc. Yïr ë kɔc. Kɔc ke ŋɛɛr ke yïr ayï bak yic Maŋäär. Kën raan cɔl Dhaŋ Kɔc Bel. Kek acï kɔc yïr ë 0-0. Kɔc bä ke kɔc ke number 2. Nana luɔŋ ku dual arëët. Wek kɔc ë kamera yak jal nyuc piny bï go tïŋ kɔ̈th. Raan tɔ̈ medan yic na cï yer kïn wo rɔt wut medan acï. Ku bï dhaman ya Akɔl Agɔɔk en bï jal ben mathiok. Wo bï rɔm muɔc bï muɔc bɛ̈n wo bɛ̈n jɔ ku ŋäu raan. Ŋäu raan ë bï jal nyuc piny. Kɔc ka kɔc ba gɔ̈ɔ̈r arëët Akɔl ë ba dhuk. Wala tem awan ku dual arëët. Bal ma tiɔp ë dhil tɔ̈ ba daai yic ëtɛ̈ɛ̈n. Këdït cɔl Macäŋ Cök Maŋa. Macäŋ Cök kën Akɔl Agɔɔk ajal athïn. Acieŋ kuec kedhie, ku ka cieŋ juɛn thith kedhie. But different akɔ̈l acï duut ke col. Wo wet kï, sorry, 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 network, network acï wɔ tɛɛm wei. Network acï wɔ tɛɛm wei. Network acï wɔ tɛɛm wei, akɔ̈l aguɔ̈r kën raan cɔl Macäŋ Cök. We cak leec arëët, we cak mɔ̈ɔ̈th arëët. Dït cɔl akɔ̈l agɔk Macäŋ Cök, ake yuɛ̈r number 2. Referee! Dït cɔl Macäŋ Maŋar. Ku jël akɔ̈l agɔk, ku acie Maŋar gök dït. Macäŋ Cök Maŋar. Atem Biaar ku Dual arëët. Network ë cï ba jäl tai tai wɔ dhie. Na ye raan piɔc bɛ̈n ke yuïr ë kɔ̈ɔ̈c, kɔ̈k number 1 akɔ̈ɔ̈c, akɔ̈k number 2 ke yuɛ̈r ya akɔ̈l agɔk Macäŋ Cök. Ee kë la min, paandït aŋoot ciëën. Aye very clear network, let me know. An tɔ̈ wek. Makungu, Dual arëët, my brother. Aya akɔ̈l agɔk. Ku cï kɔc piɔ̈ɔ̈th ja naŋ gäu kɔc lɔ. Kɔc aa jäk ba ruɔ̈ɔ̈k thäär. Deŋ Gäräŋ gäu ku Dual arëët. Wɔ tɔ̈ New Site, ë yuïr yï raan cɔl Madina Naai, kën raan cɔl Mathem Agut Cɔl. Deŋ Ajaŋ Gäräŋ ku Dual. Keek kɔ̈k ë yuïr aŋoot, yuïr ë ŋɔ̈ɔ̈r kɔ̈k pei, ku acï kɔ̈ɔ̈c. Yï dhaŋ kɔc bel akɔ̈ɔ̈c ke bak yic, ku ya akɔ̈l agɔk ke ka yuɛ̈r ke Macäŋ Cök. Ɣo yuïr ë 0-0. Ayen kën Salva Kiir, ku jɔl a James Sunday, ayï ke lueel ke duŋ 2 minutes. Cï lo. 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 Hey, acï cök. Acï. Raan ë cɔl akɔ̈l agɔk, agɔk la bï Macäŋ Cök ë tɔ̈r. Deŋ ku Diöör ku Ajak ku Dual arëët raan dië. Ai, kur bï ciëm thar piny, awuɔŋ ku. Aba yic wɔ wɛ̈tkë. Ayen abï tïŋ, hey. Akɔ̈l agɔk, akɔ̈l agɔk, akɔ̈l agɔk. Raan ë cɔl Macäŋ Cök ë dhil dak yen, cɔl Atem ku Dual. Akɔ̈l agɔk. Akɔ̈l agɔk, akɔ̈l agɔk, Magɔt këdït cɔl piny nɔm. Akɔ̈l piny nɔm. Akɔ̈l piny nɔm, en ka akɔ̈l agɔk kën. Becky ku Dual arëët, my sister. Queen Jackie ku Dual do. Yen yuïr ë 0-0 dï raan piac bɛ̈n. Kɔc ke Lake State aa raan dɛn dhuɔ̈k ciëën, wɔ yï lueel kɔc acï kɔ̈ɔ̈c. Ayek lueel ka cï kɔ̈ɔ̈c acï be dhuk thïn. Athiëŋ dhïn Kur Mawer ku Dual arëët. Yuïr ë kɔc. Yuïr ë 0-0, kɔc ke rou ke ka yuïr ku akɔ̈ɔ̈c kedhie. Akɔ̈l agɔk, ya Lɛr Madiŋ ke ka ke yuɛ̈r lɔŋ Jɔŋlei ku acï kɔ̈ɔ̈c kedhie. Akɔ̈l agɔk, jɔl bï dak ke bï ke math, ita bï jat ajɔl. Ita bï jat ajɔl, ali ma jɔl bï dak. Akɔ̈l agɔk na cï lueel raan acï kɔ̈ɔ̈c, ma kalas ke bɔ̈ rɔt cin. Wurë yaŋ, hey. Akɔ̈l agɔk. Bɔ̈ rɔt cin ya. Wala, bɔ̈ rɔt cin wurë yaŋ. Ya. Ma raan dɛ̈t bï bï, ma kït wën. Acï kɔ̈ɔ̈c raan tï acï akɔ̈l tiaam, ka cï kɔc kɛn la dam piny, ka ya akɔ̈l lueel ka dhil, acï dhil kɛn cï jät. Ya. So, akɔ̈l acï kɔc kɛn acï ke dhuɔ̈k ciëën. Queen, Queen, yen ke yuïr kën. Ya akɔ̈l lueel ka cï my time cï waste. Akɔ̈l agɔk minute ka ba ke ja thöl thoŋ ya yom la. 1 minute bï duk aba ja thöl thoŋ ya yom la, rɛm abï lëu bï thöl thoŋ dhadu wän yïn. Ɛn ma kuën atɔŋ. Wëri rëë cuɛl akɔ̈l agɔk. Le, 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 thɔn jɔŋ le. Le, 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 agɔk. Këdït cɔl ma wun 19 ku ja Deŋ dun ma gɔ̈ɔ̈r. Ënë cï bɛ̈n abï tueŋ, ënë cï bɛ̈n ke mazika dië. Zaman lɔ kɔɔr ba kɔc ke ba ke dɔc abɔ̈. Zaman lɔ ba thiɔ̈k. Zaman lɔ kɔɔr ba kɔc ke ba ke dɔc abɔ̈. Kuɔl Agɔɔk akɔ̈ɔ̈c kenë këdït cɔl Macieŋ Cök Maŋa. Kɔc ke Jonglei zaman lɔ. Zaman lɔ wɔ wër ku ye kɔɔr ba jɔ dɔc ben Israel. Akol Agɔɔk ë kɔc. Awɔ kɔc lek Israel na lɛ̈k na ke tïŋ acï ruɔm nyin kï. Na cï ke ruɔm nyin kek aa lɛm ke. Acïn, aca wïc bï naŋ tïŋ bï bɛ̈n bei. Awïc mony bï bɛ̈n bei. Pälkï kɔc aa lɛm ke pɛ̈th ya kek dɔm rot. Aiwa. Duɔ̈r alɛm ku bar ka lɛm ku barau. Aiwa. Yɔm yïn raan. Aiwa. Ayala lo kule balo, lo kudi acot gar gulu. Alela ana der waraga min ai zol. Min Greater Bahr el Ghazal ama min Greater Jonglei. Ana der waraga. Kemisi min lo kudi acot. Ayuir acath apiɛth ë 0-0, kɔc ke rou ke ka cï yuic. Ai zol, alela ana der ai. South Sudan, kuan ke mamla Lake State, kuan ke mamla pan Bor, kë dït acɔl Abaŋ Marial, ɛn ke dur bï insani Lake State mëthiin. Ë bï piny la yau yau, ku na piɛth kɔc miɛl miɛl, ke cie tɔŋ en ë thar ka Abaŋ ɛn bɔ̈ bei. Ku na bɛ̈n jai bɛ̈n akar bï tuɔɔk bï kuɔɔr, wala ma ministry dɛ̈ akar bï tuɔɔk. Abaŋ Marial, ɛn ke bɔ̈ bï insani jɔŋ, insani Lake State. Abaŋ Marial. Mamla Lake State, mamla Greater Bahr el Ghazal, mamla Greater Yeru. Ye, ku dït ye. Dït cɔl Abaŋ Marial en ka bɔ̈. Yuir aŋoot ke 0-0, kɔc ke rou akɔ̈ɔ̈c kedhie. Yala jom yala jara Abaŋ Marial. Yïn atuc arëët akɔc. Malɔth akɔc. Malɔth akɔc. Aka cï ba yen kɔŋ wɛ̈t. Jom yala ku jala Abaŋ Marial ka ba. Ke ka bä bï. Ka yäŋ mïth ke Lake State kënë këdït cɔl Nhom Lääu Abaŋ Mariar. Jɔl a këdït cɔl Ali Jɔk Nhial. Cɔl Ali Jɔk Nhial. Dït cɔl Abaŋ Mariar ku jɔl Ali Jɔk Nhial abä bei. Raan bï dhil yïr Abaŋ. Ali Jɔk dup dup. nhial. Nhom lɔ. Yïn cɔl Apaŋ Mariar yic. Bɛ̈n bei number 3. Nhom lɔ. Apaŋ Mariar. Këdït cɔl. Wɔ bï jɔ ba dhuk ayaŋ Jɔŋlei thar. Dït cɔl Apaŋ Mariar en ka cï Lake State bɛ̈i bei number 3. Yïk lueel Malɔth athok ja kɔc. Ai cɔl Abaŋ Nhom Lɔu, kën këdï ye cɔl Alic Kuɔl Nhial. Aka bï kërou bɛ̈n. Aka bï cï bɛ̈n bï ka bï wël Amerika. Cuk looi jɔ yïn cuk looi wä bï ë. Këdï ye cɔl Bishop Magɔt Kuɔt, ka bï Nhial Simon. Dït cɔl Agut Diŋ Magɔt Kɔn. Agut Diŋ Magɔt Kɔn Ajak, baai ye tek tek. Këdït abɔ̈. Dhaŋ dït abɔ̈. Agut Diŋ Kɔn. Agut Diŋ Kɔn. Simba. Magɔn dït ëbɛ̈n. Dït cɔl Agut Diŋ dït. Dït cɔl Agut Diŋ Magɔn Kɔn. Agut Diŋ dït. Gɔt Kɔn. Agut Diŋ dït. Magɔn Kɔn Agut Diŋ. Agut Diŋ Kɔn. Ke cie tɛ̈n tu. Ke cie tɛ̈n tu kan. Dït cɔl Agut Diŋ Magɔn Kɔn. Simba. Simba. Agut Diŋ dït. Ka Agut Diŋ Kɔn kën. abaŋ Mariar. Ka jɔk ke jal. Jɔl kɔc, jɔl ke raan päl fursa. Abaŋ Mariar acï Magɔt acï rɛɛc. Ee lueel yïn Magɔt wɔ cï yuɛ̈r wɔ yï. Ee abaŋ lueel wɔ cï yuɛ̈r Magɔt. Go Magɔt lueel yï rɛɛc. Dït cɔl Magɔt në kɔ̈t, aya abaŋ Mariar lueel wɔ cï cieŋ wɔ yï wäär. Arëët Magɔt. Pesa. Apiɛth, ŋu cï yiër cï Magɔt adhuk? Ya baŋ lueel an cï yuɛ̈r wɔ yï. Super Kiir. You are Ajak Ŋɔŋ Super Kiir, senior referee, chairman of referee of South Sudan, Ajak Ŋɔŋ John. I hope people, my people will come happy today. All South Sudanese will come, is a part of the sport. People joining like the football in Europe. Thank you. The people of Lake State say, Magɔt Kɔt is uncle to Abang. He has something he bring to vision. If he falls, he can make him clearing after 1 minute. He call you. Generally, thank you very much. Thank you. Thank you. Wɛ̈ɛ̈r looi math between Magɔt, between Abang. Abang and Aguer. Philip Aguer. Yeah. Raan cɔl Magɔt Kɔc, lui create and facilitate. Within that, they are family. Cie 10-2 Agul Deŋ. Cie 10-2. Agul Deŋ, Magɔt Kɔc, cie 10-2. Amoc kɔc. Amoc kɔc. Aka dït Jɔŋlei. Jɔŋlei la cï bɛ bäŋ. Amani we Magɔt dhuk cï bɛ la bɛ̈n. Ke we wak dhuk Magɔt Kɔc bɛ̈n ka la luɔn ni. Magɔt Kɔc. Apiɛth arëët. Apiɛth arëët. Wo wet ke yïr ë la pil arëët akuɔ̈c ë kɔc ke de daai tɛ̈n pɛc kɔ̈k. Yïr arëët ë nɔm amääth aya baŋ Marial lueel ɛn cï yuɛ̈r ɣɔn Magɔt Kɔt. Wä looi määth awän raan cɔl Aguer Panyaŋ. Ë ma. Duɔ̈k pec, duɔ̈k pec. Duɔ̈k pec, ba raan wën ca kuɔɔth, ba yom Magɔt, ba jal bɛ̈ɛ̈i bei. Baŋ bï wëër bɛ̈n wek kɔc. Makuën atɔ̈. Yïr ë rac. Ye tïŋ wudë. Aye cɔl Bishop. Aye cɔl Simba. Wäär cïn Magɔt bɛ ya cɔl Simba. Go cïn raan ye tuɔ̈c. Man a ja geer, aye cɔl Bishop. Luel, cuk leec, ayin cuk leec wedhie. Ayin cuk wɛl wɔ piɔ̈ɔ̈th. Ja wɔ rɛ̈ɛ̈r ke wɔ naŋ ë dɔ̈ɔ̈r, ku buk Magɔt tiit. Duk ka ke piny nɔm, ke dhia ya thiɔ̈ɔ̈ny yïn Kërtho, an dhuk makarpon cök. Aywa. Ba ë rac. Ee yen, apiɛth. Ai. So Magɔt Kɔt, aya baŋ Marial lueel yen wäär looi mɛnhda wän raan cɔl Aguer Panyaŋ. Magɔt Kɔt, yen ke raan lui ë receive. Ku man lui ë receive, aya tïŋ cï a wän ma, so ɛn cï yuɛ̈r wɔ ye. A simple request nɔŋ abaŋ Marial ku cï Magɔt Kɔt acï gam. He's accepted. Thank you, Mukungu. So, ajäl ku ye ŋa bï bɛ̈n, ku ye ŋa bï bɛ̈n. Lual wut adɔk röt thii, ye tïc Lual aye lueel nɔŋ guɔ̈m mor ka cï yuɛ̈r. Amac ma Lual Bol ku dual arëët. Ca mɔ̈ɔ̈th arëët, Lil Bek. Ca mɔ̈ɔ̈th Kuɔl ku Kuar. Dït cɔl Wuɔl Lunh Mabur. Ala na yaŋ ye ŋa bɛ dɔm. Kele ke wɔ puɔth ya ye kɔ̈k ku la tënë lɔɔr. Ala na yaŋ ye ŋa bɛ dɔm nɔm. Ku na cï gäär wun anɔŋ tɔ̈ piny. Dɛn cï gäär warɛkɛ. Bäny ke ba dɛn. Ye kë ŋu kë tɔ̈ piny? Ye man kɔn kɔn. Aye luel acak du. Aluel acak dhuɔ̈k cie. Kë cak bɔ̈. Kë dït cɔl Wol Luth Mabur. Wol Luth, Wol Dot Dot. Dït cɔl Wol Dot Dot, Dot Dot. Wol Dot Dot, ë mɛnh awɛ̈r yar, ë mɛnh aliap. Ë mɛnh kɔ̈k Wol. Gɔ̈t acï kɔc nhïïm mum arëët, yï raan bï yen ë bï jɔ tïŋ. Cu tïŋ Magɔt is not willing bï dhuk thïn ke ye. Ke caŋ raan ë cɔl Agur Acuɛi atɔ̈. Ku acie willing bï dhuk thïn ke ye. Raan ë cɔl Deŋ Lec, yen ke ye duɔ̈ɔ̈c ciɛ̈r ke Mïrït cï döŋ, suppose bï yïr ke Magɔt ku ajɔ. Kë dït cɔl Wol Luth Mabur ë bɛ̈n we baai. Dït cɔl Wol Dot Dot, Bul Mawet ku Dual. Wol Luth Mabur. Ke Wol Dot Dot kë cath tïtï. Ke Wol Luth Mabur kën. Wol Dot Dot. Dot Dot. Ë thɔndï. Ke Wol Luth Mabur kan. Ke Wol Dot Dot. Dït cɔl Wol Luth Mabur. Kë dït cɔl Cuɔc Ajuɔŋ Aciɛk. Luth Amer. Ke Cuɔc Ajuɔŋ kën. Bul de Mawet, wo mɛnh de mɔny tui kë cï baai pilic. David Kor Majok Dual arëët, yïn ca mɔ̈ɔ̈th arëët. Wherever you are watching, kë dït cɔl Acäŋ Mawun Pol. Cäŋ Mawun Pol. Cäŋ Mawun Pol. Acäŋ Mawun yen ke bɛ̈n bei. Acäŋ Mawun Pol yen ke bɛ̈n bei. Wol Dot Dot. Wol Dot Dot. Dït cɔl Wol Luth Mabur. Ke Wol Dot Dot kan. Ke Wol Dot Dot kan. Wol bani. Ya cia jam ber kë dït cɔl Wol Dot Dot. Wol Dot Dot Luth Mabur. Bol Dot Dot, Lunh Mabor, kenë raan cɔl Acäŋ Mawun Bol. Tɔ. Lo! Lo! Oh, Wuɔl Guai! Wuɔl Guai! Acie Wuɔl Guai! Acie Wuɔl Guai! Yïn cɔl Mapuɔ̈r Gäräŋ. Gany Thɔn Kumbai kenë Mabur. Cï Majur Macar acï tiɛŋ ë yeth, ma ye rɛɛc akuak. Wul Dot Dot acie Acäŋ Mawut acï tiɛŋ piny. Yïrë 1-0. Yïrë 1-0. Ca muɔ̈th arëët Manyɔk Makër ku Dual, my big brother. Amon Kuany, thank you. Bakë. Yïrë 1-0. Ana der matem be gami kura bi ya jama. Kura de der karabu. Wala matem ta jibu ya bi kala. No, no, no. Aywa. Kuaŋ ni. Lok wun ëda. Ɛn kuaŋ adɔɔr kënë. Ye nyuar me ye rɛc, kamina me ye rɛc. Wäär piɛc luɔny piny. Yuwi. Aye kënë jäl kë, athi, kë. Agur yär kë cï bɛ̈n bei. Aye kënë jäl kë sport. Agur yär kë me dan. Dït jɔ Majur Ayuen Akuei. Agur yär. Agur yär. Agur yär Ayuen Majur. Jur Ayuen ë bɛ̈n bei. Jur Ayuen ë bɛ̈n bei. Yïrë 1-0 të raan piɛc bɛ̈n, Jonglei 1. Dït cɔl Cɔny Ajɔŋ Aciɛk. Majur abï dhil dhuk. Majur Ayuen abï dhil dhuk by all means. Kɔn ë cɔɔc ke bɛ̈n bei, ku cɔɔc acï nɔ̈k thɛɛr. Ajaŋ Mapuɔ̈r kën. Dït cɔl Acäŋ Mawun Bol. Raan acï tiɛŋ piny, ee këdït cɔl Wuɔl Mabor acï tiɛŋ piny. Dɔm, dɔm awai. Mapuɔ̈r. Mapuɔ̈r, jɔ wan dɔm ke tök da. Këdït cɔl Cɔc Ajuɔŋ ë bɛ̈n we baai. Cɔny Ajɔŋ Aciëk acïn wën wun yuiir from Awɛr Riar. Këdït cɔl Cɔc Wuɔl Mabor ë tiɛŋ piny. Buk jäl aŋën ye ŋa bï yï ku Agut Yar Majur ë thuk. Jɔŋlei Majur dhuk, ku ka bï raan dɛ̈ dhil bɛ̈i. Salva Kiir. Kuaŋ nït. Yïn bï lëk yï tëde yɔ̈ɔ̈k, ayï luel, acïn kë cï rɔt a waar. Ëna yïn ku yïn kïn wok ku yïn ku cöth cï man ba yɛm. Ke yïn wacku. Ku mat yic. Ke yïn ë jäl, ke yïn kën thupär piŋ yic. Kënë yen ke gäi wok ku luel, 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 acie yic mar. Ku cïn man yiël ë riɛɛr. Kënë në jäl man, ke kën thupär, kën akam piŋ cï thupär koth. Mane, ë bï ku ciɛt ë tu, kë lueel raan ë, an cï ɣer wok acïn yï nyanden cï keny. Cɔk röt piny dhaŋ Jɔŋlei ë bei. Acuk ya la juiir bï diɛɛc kë cuk loi, bär loi ku. Cɔk röt piny kë wën ya lueel adhil rɔt ëmën. Aye, apiɛth. An, ja lueel wën wɛ̈ɛ̈t yen atɔ̈ bï diɛɛc ya wɛ̈ɛ̈t cath cök rou. Yïn ke wɛ̈ɛ̈r bï lueel ë state. Wɛ̈ɛ̈r wën nɔŋ ë wëi ka cï rɔt dhiël. Okay. Kën kë guɔ woi cï kën jël man ëna, ke kën campaign. Cï kën na kɔɔr bï cök wën bï bei ke. Kërë rɔt piny. Cï kën na kuëëth kënë kë ka lueel an cï kör ma gɔt aŋö bï looi. Ye dït ë kɔɔr bï kuëëth. Yen ke Secretary General, National Association South Sudan, or Jonglei State. It's not South Sudan, sorry. Wël. Yeah, wël. Yeah, wël. Ai, jɔ guɔ bɛ̈n, jɔ guɔ jɔ. Guɔ guɔ ŋɔ. Wo wɛ̈ɛ̈t ke Yïr atɔ̈ ke 1-0. Yïr 1-0. Jonglei 1. Lake State 0. Ai, Dït cɔl Agöl Macädït, Göl Deŋ Mabiɛi ba we baai. Lake State 0, Jonglei 1. Dït cɔl Bada. Anɔŋ kë ca lueel wäär ŋadï Tergege tïtï ku lɔ göl raan guac. Ye yop dhiac ke looi man. Ye yïn ŋa man? Yïn ka gut thɔn. Aywa. Agöl atïŋ raan piny. Apiɛth arëët. Këdït cɔl Agöl Macädït aba we baai. Macädït. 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 Cï tɛ̈ tu. Agöl Deŋ ë bɛ̈n bei. Yen ka cïk yen këdït cɔl. Yen ke wun Agöl kën, yen ke Deŋ Mabiɛi kën. Ke Deŋ Mabiɛi kë cal ke yen. Ke baba Deŋ kën. Aber Agöl kuɔ yïr. Ke Deŋ Mabiɛi ber yïr. Ke jam. Aye Deŋ Mabiɛi ye piŋ ë yic wäär ku akën kan woi. Ke Deŋ Mabiɛi Deŋ kën. Ke wun Agöl kën. Ë Sultan. Cie Majur Macar acie mi. Ke ka dam liat. Macädït. Macädït. Ke baba Deŋ kë cath kën yen. Ke Deŋ Mabiɛi Deŋ. Agöl Macädït. Akɔn Deŋ Mabiɛi ka bɛ̈n bei. Ka Agöl Macädït kën. Cï tɛ̈n tu. Macädït. Macädït. Cï tɛ̈n tu. Cɔc Ajuɔŋ kën Agöl Deŋ. Cɔc Ajuɔŋ aciëk. Aye ber clear të can nyuc kë cak nyiɛɛi. Ya Agöl Macädït ke ka jɔl a thïn ke raan ë cɔl la. Raan ë cɔl Cɔc Ajuɔŋ aciëk. ده الذي جاب 2 علم. وطلع كل ده بلا قرن مشار. Brother. Mït kɔ̈k. Ke maŋany dït kënë ka luek luek agäu kë jai pï kɔ̈u. Aluek luek agäu kë tɔ̈ ke cɔɔc. Ca kek muɔ̈th wek kɔc daai arëët, enjoy the video and enjoy the wrestling match. Ke cɔc Ajɔŋ Aciëk kënë kek Ayuɛ̈r ë number 4. Yurë 1-0 dï raan piɛc bɛ̈n. Jonglei 1, Lake State 0. Ya Gol Macärdït kënë raan ë cɔl Cɔɔc Ajuɔŋ. Acï bɛ̈n. Dït cɔl Agul Deŋ acä bɛ̈n. Agul Deŋ kënë raan ë cɔl Cɔɔc Ajuɔŋ Aciɛk. Gol Macärdït ë cä bɛ̈n. Na kɔɔr wɔk yï wɔk YouTube. Dït cɔl Agul Macärdït. Cä muɔ̈th arëët my brother Jacob Ayɔmut. Acä lɔ thïn we baai. Kɔc ke ë mäth raan tök lɔ piny. Acie kë nɔŋ yic dɔl yï meth ke man. Wa yï piɔ̈u piny ku cɔk piu lir tɔ̈ yï lɔ̈ɔ̈m, ba yï piɔ̈u aa cɔi. Duɔ̈n piɔ̈u kääc na cï yïr lɔ të cï kɔɔr. Ya Gol Macärdït kën Cɔɔc Ajuɔŋ. Bɛ̈i bɛ̈i. Cï bɛ̈i bɛ̈i. Cï bɛ̈i bɛ̈i. Acï thɔ̈r. Cɔɔc Ajuɔŋ. Cɔɔc Ajuɔŋ Aciɛk. Cɔɔc Ajuɔŋ Aciɛk. Cɔɔc acä Agul yen wut dïïr ku dɛ̈k ë bei. Agul ë ja piny nɔm we baai. Acie jɔŋ thɔn acie lueel jäl ke ye lɔ. Baba de ka kat lɔ de lɔŋ en. So na röt yɔ̈r wek wɛ̈t ke yï cɔɔc acuɔɔŋ kën Agöl Macädït. Awut ye röt arëët. Awut ye röt arëët, wa Agöl Macädït acï dhiɛl bei. Deŋ ku diɔ̈ɔ̈r ku daja, raan duɔ̈ɔ̈r lui arëët, Agöl Macädït. Thank you, Magadem. Yen yïr ë thiɛth. Hey! Yïr ë lɔ të piny. Na ye supporter da Agöl, ka raan ë cɔl. Na ye supporter da Agöl, ka raan ë cɔl Cɔɔc Ajuɔŋ. Ya Agöl Macädït adhuk thïn. Cɔɔc Ajuɔŋ aciɛk. Aluel an cïr Jɔŋ Acäŋ Mayɛn, raan cɔl Acäŋ Mayɛn ke kuɛɛr ë raan yuɛ̈r. Ku ye Jɔŋ Acäŋ Mayɛn looi ë jak, ku ya kɔ̈k yen ka dhil ë nyic. Adhuk thïn. Lɔ piny. 1 minute. Diɔ̈ɔ̈r kɔ̈k cï bɛ̈ɛ̈i bei. Akɔc. Aröt jam mɔ̈th. Ya Agöl Macädït. Göl Akɔc ke këdït cɔl Cɔɔc Ajuɔŋ aciɛk. Yïr ë 1-0. Yïr adhiac ke 1-0. Aywa, ke yï, ya, ya. Ya Agöl Macädït kë Cɔɔc Ajuɔŋ ajä röt thiic. Very wonderful job të nɔŋ Agöl Deŋ Mapiɛi. Dït cɔl Majur Agut Yär. Majur Ayuɛn. Agut Yär Majur Ayuɛn. Bï jäl tïŋ të nɔŋ kɔc cɔl Lake State, ŋa bï yiɛ̈n Agut Yär Majur Ayuɛn. Aywa, këdït cɔl Thiko. Thiko. Majuŋ Mayɔr Manuel. Ye ŋa kë cak bɛ̈i? Majuk Thiko ka Ayuɛn ka Majur Ayuɛn. Majuk Thiko cie jam ka juëc. Abï tiɛŋ piny, Thiko abï tiɛŋ piny, cam ba jam maŋɛ̈ɛ̈r juëc rɔt. Këdït cɔl Thiko, Majuŋ Mayɔr Manuel. Thiko, ë piny nɔm mɛn. Acie mɛn lueel ka ke ya. Thiko! Thiko ke Majur Agut Yär. Ke Thiko Majöŋ Mayɔr ka. Thiko. Aregi. Majuk Thiko ke raan cɔl Majur Ayuɛn. Network ë Malakal. Pancol ku Bayol ku Dual arëër raandiɛ̈. Majur Agudiäär Ayuɛn. Ke luŋ ajuɔ̈ɔ̈t kën. Apiɛth ma ye rëër nyic raan ca yiën Majur. Apiɛth arëët. Ke ma ye rɛɛc akuak. Ŋɔ̈r ku Dual arëët. Arɛ̈ɛ̈k Makër ku Dual. Jonglei 1, Lake 0. Kɔc cï bɛ̈n aa number 5. Ënë 1-0 tï raan piac bɛ̈n. We cak mɔ̈ɔ̈th apɛi. Cak mɔ̈ɔ̈th we kɔc da, you are supporting me. Adhölda ke cak nyic. Thiko, Thiko. Solomon Ateng Agok Dual arëët, Honorable. Come on, my big brother. Enjoy the wrestling. This is your culture, your past culture. Majöŋ Mayɔr Manuɛɛr yen Majuk Thiko. Majuk Thiko yen kek rɛ̈ɛ̈r piny. Ye raan cï kɔn Lake State bɛ̈ɛ̈i bei. Yïn adhiac ke 1-0. Agudiäär Ayuɛn ë pa. Alo Agudiäär wä ku le puɔ̈r ka cie dhuk kën wën le yen kë kën tääu. Ka Agudiäär Ayuɛn kën. Majur Ayuɛn akuc. Majur Ayuɛn RPG. Ka Agudiäär kën. Juk Thiko kën Majur Agudiäär. Majur Agudiäär. Majur Ayuɛn kën Thiko. Majur Ayuɛn Akuëi ë mɛnh Pathuyith, ë mɛnh Aɣɛc Bor. Majur Ayuɛn kënë raan cɔl Majuk Thiko. Majuk Thiko mɛnh Yerul, mɛnh Yerul Lith, nɔm paan cɔl Ciëny Manyiɛl. Majur Ayuɛn ë mɛnh Jɔŋlei. Ee raan Pathuyith. Aguriɛr. Ee raan luɔi cï kun nyin. Aguriɛr Ayuɛn. Ayaŋ Mabor kë jam kënë yen. Adhuthkïn. Majur Ayuɛn kënë Majuk Thiko. Majur Ayuɛn kë Majuk Thiko. Thiko. Majöŋ Mayɔr Manuel. Jël a raan cɔl Majur Ayuɛn Akuei, Majur Aguriɛr. Majur Ayuɛn RPG. Aye very clear kë cak nyiɛɛi ɣɔt kë. Majur Ayuɛn abäk cï ŋadï wäär ë cï la ciëën. Abäk cï dak. Majur ye. Majur Ayuɛn acï raan cɔl Majuk Thiko acï tiɛɛm piny. Yurë 1-1. Cɔc Ajawak. Raan cɔl Majuk Thiko piny nɔm. Yurë 1-1. Loku, loku, jot ku. Jany Manyiëër. Baai nɔm ëbɛ̈n. Ee yen ë kɔc cam. Ku yen ë kɔc nɔ̈k. Abï la, abï la, abï la, wɔ bï la. Ee. Kë luɛɛl kënë kän. Cakë Bor amit ke nhïïm. Baai cï riääk. Man ciɛŋ ciëc kɔc thïn acï bï ya baai. Acï bï ya baai. Abor ku ciëc ye ruɔɔn. Acan Abor pan Bor ku acï baai dɔ̈k. Ku yen ciëc ye ruɔɔn, Bor ku däŋ. Pan cɔl ye run ë pan ë thak. Ku ye run ë number one. Kë ya lueel lɛ̈k Majur Macar. Wël acie lueel apath. Yïn path awɛɛl lueel ku tɔ̈ thïn. Wɛ̈t thiɔ̈k akalë. Piny cï riääk arëët Majur Macar nhiɛɛr yï ŋö thïn. Apiɛth arëët. Apath awɛɛl aa lueel ku muk ŋö. Apiɛth arëët Majur aba kɔɔr guɔ̈p. Tɔ nyin piny. Ku ya nyic akäl puɔ̈u thok diɛ̈. Yen ciëc. Acï lɔ bï ɣöric. Apiɛth. Ë cɔk amën yen ke maat yic ke wulaya kerou aya nɔ̈k ɛn ciëc. Atɔ̈ wïri. Apiɛth arëët. Ba duɛɛr kan kënë. Apiɛth arëët. Thok jam ye. Kë kur bï deet apiɛth ë ku ye ŋa bɔ̈? Këdït cɔl Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Bär. Jɔk Wun Madul ë yɔt wei we baai. Jɔŋ Thɔn cï näk Majur Ayuɛn, kë lɔk adhiau. Jɔk Wun Madul ë ɣök arëët. Jɔŋ Thɔn adhiau. We baai. Agun Madul. Ke Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Bär kën. Agun Madul. Ë cu tïŋ Makɔt kën. Jɔŋ Thɔn, Jɔŋ Bär, Agun Madul. Jɔŋ Thɔn lueel kääckë wedhie, kën aba thöl ɣɛn. Ka Agun Madul kën. Majur Ayuɛn acï guai. Na ye raan piɛc bɛ̈n ke yuiir ë 1-1, Majur Ayuɛn ë yuiir lɔŋ, acï raan ë cɔl Majök Thikɔ cï yuiir. Raan ë cɔl Cɔɔc Ajuɔŋ acï tiɛɛŋ piny. Kënë na ë bɛ̈n bei lɔŋ, yuiir ë 1-1. Ë raan ŋö kënë? Kuɔl Makec en ka cï bɛ̈n bei. Cɔɔc Ajuɔŋ ë kɔ̈ɔ̈c kën raan ë cɔl Agul Deŋ. Akɔ̈ɔ̈c already. Honorable. Zaman, zaman, zaman. Majok Tiko. Benar bitak de biga ketir. Ita bi gajim le Majur Ayuen kudo wai. Ai, de rijala kaman, ana kaman bi weri later. Benar de gura later ketir. Ita, mush ita kubu, direct bita Tiko bi gajim bita Majur Ayuen. Ita kaman, ita bi kudo benar kaman. Ai, nas bi gajim bita. Aywa. Lo, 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 kere. Lo, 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 kere. Jol bita kere, liga di bita kere. Kërë na naai. Kërë na naai en ka cï bɛ̈n bei ke raan cɔl Kuɔl Makec. Kuɔl Makec kën kërë na naai. Kërë na naai, Kuɔl Makec. Kuɔl Makec Kuɔl. Ala thïn, Kuɔl Makec kën kërë. Këde na naai, këde na naai ke raan cɔl Kuɔl Makec. Kuɔl Makec ë mɛnh Jonglei, ku këde na naai mɛnh Lake State. Yuiir ë 1-1. Jonglei 1, Lake State 1. Raan cɔl Wuɔl ë Dot Dot acï tiɛɛŋ piny lɔŋ thïn. Cie cieŋ Mawut guai, ku raan cɔl Majur Ayuɛn acï Majiök thïn kɔc cï guai. Këde cïn ɣöt dhil ja tiɛɛl. Kuɔl Makec. Which question you can ask? Kuɔl Makec, Kuɔl ë mɛnh Aŋakuɛl. Këde raan naai kën Kuɔl Makec. Aloi rɔt. Oh, kërit guai. Kërit guai. Kërit guai. Kërit guai. Kërit guai. Kërit tiɛɛŋ piny. Kërit tiɛɛŋ piny Kuɔl Makec. Yuiir ë 2-0, ë 2-1. Yuiir ë 2-1. Gut Yär Jawak. Jawak këdït cɔl Majur Ayuɛn. Kuɔl Makec acï kërit acï tiɛɛŋ piny. Kuɔl Makec. Ë Majur Ayuɛn ɣɛn kɔc guai, acie cä guai yen mïckëla. Ayaŋ apiɛth arëët. Yen ë man jiɛɛm wo atɔ̈ 2-1. 2-1, yes. Ba yï ku ŋɔ̈ɔ̈th man adekë yen, lëu ku lɛɛr 5-1. Apiɛth arëët. So yen wec cuk ke. Yen apiɛth cuk röt. Wec amuɔ̈th ëbɛ̈n. Yen ke raan cɔl Nuɛɛr Paŋak. Wec amuɔ̈th ëbɛ̈n. Ee këdï cɔl Kuɔl Makec Kuɔl. Aywa. Wun ë ya Ayaŋ dɔm. Dïn anai bɛ̈n piny. Këdït cɔl Gem Adïn anai kë cï bɛ̈n acie ŋuɛ̈t. Lëu akër. Lëu akër kë. Dïn anai ka nɔŋ amom piny de köölë. Dïn anai. Ani cɔl Madina Anai rɔt dhiël. Yuiir ë 2-1, Jonglei 2. 2-1. Wek kɔc Jɔŋlei, we cï ya kɔc ŋadï abac. Raan töŋ lek wën cï raan tiɛɛŋ piny acï 2000 US dollars acï yök. Wek abac akuɔ̈c yak jɔ kɔc daai bac ka yak ŋö. Kɔc aa je yuïr ke nɔ̈k we nyïn ku acïn kë thei. Jɔŋlei 2. Malät Deŋ cä nuɔŋ. Nyaŋ cï wath. Ke Malät Deŋ kën. Ke Malät Deŋ cä nuɔŋ kënë. Ke Nyaŋ cï wath. Dït cɔk kënë na ye tiɛŋ piny. Malät ë lɔ dɔŋ dɔŋ. Nyaŋ cï wath. Malät Deŋ. Ë thɔn dït cï Majaŋ Maŋäär. Ë Malät Deŋ cä nuɔŋ kënë acä göl tiɛŋ piny run wäär cï lɔ. Yïr acath apiɛth, yïr ë 2-0. Dan, Magɔt ë cï bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka cï bï dhuk. Cä baŋ bï lueel yï, an cï yuɛ̈r wä yï, go Magɔt lueel, okay, na cï yuɛ̈r wä, ke yïn cï yuɛ̈r wä raan dɛ̈. Ee buk yïr wä yï, go ba rëër. Magɔt ë lɔ dhuk, lɔ ka cï raan cï ba, cï wɛ̈t ke ba bï yen ë. So, okay, bï puɔl ya. What happened with my camera? What happened with my camera? Deŋ Kuc. Dït cɔl Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Bär, cïk yen Malät Deŋ. Jɔŋ Thɔn ë pɛ̈n. Agut Madul kën. Jɔŋ Thɔn Jɔŋ. Agöl ke thele. Ajak raan pɛ̈i. Malät Deŋ kën Jɔŋ Thɔn Jɔŋ. Agut Madul. Malät Deŋ cä nuɔŋ. Cɔl Malät Deŋ cä nuɔŋ Yɔl Maŋök. Yen ke raan yuɛ̈r ke Jɔŋ Thɔn. Ke Malät ke. Jonglei 2, Lakes 1. Majur Ayuen ë yuëër lɔŋ Jonglei. Lɔŋ Lake State, yïk dït cɔk kërë na naai kën wöl lɔŋ mɔbër. Wöl dot dot akë tiɛŋ piny. Awäc Makër atɔ̈ ku acï yuɛt. Oh, thank you, Malana Injok. Yïr acath apiɛth. Yïn kɔc ayaŋ ayaŋ ye röör, we wär Jonglei. Ca kɔc ke biäk wala kɔc ke ŋuan, ca kɔc yïth, ku bï kɔc ayaŋ bï jɔ yïth. Kan ënë kë cï kë yök tïŋ, ku bï raan ayaŋ mɛn ke yaŋ ariɔp tawali. Kɔc cï yuïr aa kɔc ke dhetem, yï Jɔŋ Thɔn kenë Malät, ai number 6, ai number 7. Jɔŋ Thɔn, ënë ke cï lënë thɛɛr Jɔŋ Gor Ayaŋ acï dhuk ciëën, acï abaŋ bï lueel cïk yuɛt kënë yen. Wïïr ë 2-1, Jonglei 2. Wek kɔc tɔ̈ medan, wek kɔc tɔ̈ medan, wek cï juëër. Tuɔŋ puɔth. Kënë këril, wek de cɔl Malat Bol Canuɔk. Ya jamana, ŋu jur. Tiëë ka nyuc cï medan piɔ̈u ke ya yet. Ma cɔl group de zang, duɔl adaai tën. Tɔ̈ cɔl group de zang. Cɔl group jiɛn, cɔl group jiɛn. Kon Thuc ku Dual arëët. Jaŋ Rɛc Kuɔl ku Dual arëët. Deny thii aliu. Jɔŋ Thɔn, Agut Madul Jɔŋ. Agut Madul Thɔn Jɔŋ Baai. Jɔŋ Thɔn ai, Lake State nyuɔ̈th. Ë Jɔŋ Thɔn lueel ŋu kën yïn ba bɛ̈n. Ë Jɔŋ Thɔn lueel Majäŋ yïn ala tuɔ̈c meth ku cï bɛ̈n go la ɣɛn atuany. Dït cɔl Majäŋ Maŋɛ̈r Gökdït. Jɔŋ Thɔn ë këde jïït ya, ë lɔ wɔ bï rɔt nɔ̈k kënë. Alɔ thïn. Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Baar. Jɔk Agut Madul Thɔn Jɔŋ Baar. Cï kɔc thöl pan Aliap. Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Baar. Kënë Malat Deŋ Canuɔŋ. Malat Deŋ Canuɔŋ Yɔl Maŋök. Majun wa ca lueel raan ë jiël thïn ë cï jiit. Dït cɔl Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Baar. Acï raan ë cɔl Abura Cuɛi cï tiɛɛŋ piny. Acï këdït cɔl Pito Deŋ Tiɛɛl acï tiɛɛŋ piny. Acï raan ë cɔl Ajiëk kueen Jɔŋ Thɔn. Jiëk kueen Jɔŋ Thɔn, aluel ŋuan aca tiɛɛŋ piny. Aluel kueen töŋ ke döŋ. Aluel ka dhiɛl piny. Jɔŋ Thɔn acï këdït cɔl Bun Apuɔ̈r Makër acï tiɛɛŋ piny. Cä Abura Cuɛi tiɛɛŋ piny. Cï Pito Deŋ Tiɛɛl. Aya lɔ path. Wa cï këdït cɔl Majöŋ Riŋ Malɔu acï tiɛɛŋ piny. Ee lɔ ŋuɛ̈ɛ̈n aca nɔ̈k. Wa cï acï kë cɔl, acï Majöŋ Riŋ, acï kë cɔl Ajuɔŋ Këth Nhom acï tiɛɛŋ piny. Ee lɔ ke ŋuɛ̈ɛ̈n ca guai ëkën. Lɔ raan dhïc ka jɔl anem ëmɛ dhiɛl piny ëmɛn. So yuiir acath apiɛth yï raan piɛc bɛ̈n. Yuiir ë 2-1, Jonglei 2, Lake 1. Yï Malɛ̈t ke Jɔŋ Thɔn. Yuiir ë 2-0 tï raan piɛc bɛ̈n. Na ye ber clear kë cak nyiɛi. Jɔk ke lat. Jɔk Malat Deŋ. Malat Deŋ ca nuɔŋ Yɔl Maŋɔk. Ë Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Ba. Aka cïn dɔm. Aka cïn dɔm kën Malat Deŋ ca nuɔŋ. Aka cïn dɔm kën Malat Deŋ ca nuɔŋ. Lɔ thïn. Lɔ thïn. Ajɔŋ mura. Alo rɔt. Yï Malat akɔc kën Jɔŋ Thɔn Jɔŋ. Aye lueel ka kën kɔc ë dhök ke cï dak. Ku acï dak apɛi. Agun Madul. Agun Madul. Jɔŋ Thɔn Jɔŋ. Jɔŋ Thɔn Jɔŋ Bär. Lual kek cath pilic. Wɛ̈t ka cï minit ke thök acï suppose bï ba dhil. Acï kɔc. 3 minute acï thök, yes. 3 minute are over. Dina na ye bɔ̈. Common good dollar in my brother. Na yïn piɛc bɛ̈n. Dït cɔl Jim Alith. Jim Alith ke bɛ̈n bei. Jim Alith ma. Ee Jim Alith kën. Ke Malɔn raan cɔl Majur Ayuɛn. Yï Mabol Nyaŋ kën Jim Alith. Mabol Nyaŋ, na ye raan piɛc bɛ̈n ke yuïr acath apiɛth. Yuïr anɔm aɣeet ke yuɛ̈r. Kɔc bɛ̈n pil yic anɔm aɣeet. Kɔc ke dhorou aa yuïr. Ku yuïr atɔ̈ 2-0, Jonglei 2. Jim Alith. Alɔ na kë cɔl Jim Alith. Aye cɔl na wën Mathik. Dït cɔl Jim Alith Mathuk. Kën raan cɔl Mabol Nyaŋ. Akëc bɛ̈n number 8, yuïr ë 2-0, ë 2-1. Jonglei 2, Lake 1. Mabol Nyaŋ guai. Jima Mabol Nyaŋ guai. Yuïr ë 3-1. Yuïr ë 3-1. Acï Majur ja tiɛŋ ë yeth. Ke wën wun kë cie ja thuum. Jim Alith. Ke Jim Alith Mathor kën ke Malɔn Majur Ayuɛn. Acie ja waak. Yuïr ë 3-1. Yuïr ë 3-1. Jim Alith acï raan tiɛŋ piny. Yuïr ë 3-1. Jonglei 3, Lake State 1. Ë Jim Alith kën. Cor wurith. Këdït cɔl kuaŋ dï. Yen a luel acï jur anuɛɛr paŋ a jur wäär cïn wät bï la yuöök luel abäk ë New Site. Ee bï yök ë nuɛɛr paŋ a jël luk piny kënë. Ë lɔ ke kar a piŋ safari le kë cɔl cï dɔm ŋal löny dhun. Ë wën ya luel, ë ba lɔ wëu lueel cï ka bä wën jam wël cath cök ke rou cï kɔc. Yïn ke jam wël Free State. Mane, acïn ye wai puɔl. Loi ku payam. Loi. Mɛrɛ yic, backu. Macol Orok ëbɛ̈n. Dït cɔl Akurou. Macol Orok. Macol Akurou. Macol Akurou. Macol Akurou. Macol Orok rɛc. Mariar nyin. Ke pan col Mariar nyin ke. Ee yen, ee yen. Löŋ Amɔ̈r, mäth baai da tök. Ke mäth baanda Jɔŋlei. Cïn kë lëu bï ke yök ɛn tɔ̈ thïn. Man ke we paanda tuɔm ke daai yuït abädï dhal. Duɔ̈kkë diɛɛr. Apiɛth arëët. Aba mäc agut ë thökde. Apiɛth arëët. Ɛn cï piɔ̈u bɛ̈n. Apiɛth arëët. Ke Majur Macar kën. Ke pan coro kën. Macolo. Yuït ë 3-1. Yuït ë 3-1, Agul Macädït kën. Jɔŋlei State. Lake State ya luel acï nyin ku. Apiɛth ye ŋu cɔɔc yï daai yuït ë kööl wën kën ku kan tïŋ. Kë cɔɔc ya daai ë kööl, raan ka käl de tiëk. Aya käl ë ya ɣoi tuk yen tuk. Aywa. Agul Macädït cɔɔc daai. Apiɛth arëët. Man yen ke bia. Yen ke Deŋ Mabian Deŋ kënë. Deŋ Mabian Deŋ aliau. Ke wun Agul Macädït kënë Sultan. Deŋ Mabian Deŋ. Apiɛth arëët. Ayï cɔl amet piny ë ya. Ke pan Macol Orok rɛɛc kën. Macol Orok kën ma wun wɛl birit. Ma wun wɛl birit. Ma wun nit. Ma wun Wal Biret, ë mɛnh Awɛɛr Yar nɔŋ kɔ̈u wuɔl. Yï Macol lok kën ma wun Wal. Ala thïn kë yï Macol lok kën ma wun Wal. Ma wun Wal Biret. Ma wun Wal ë mɛnh Aliɛth. Pancol Mariar Nyin. Macol lok roŋ rɛc. Lɔ thïn. Cï bɛ̈i bei. Wun Wal kënë Macol lok. Wun Wal ë mɛnh Lake State, ë mɛnh Awɛɛr Yar County. Acï dhiɛl piny. Macol lok rok. Macol lok cï ma wun Wal acï tiɛŋ piny. Macol lok ë ma wun Wal Biret acï tiɛŋ piny. Lunh acuɔt. Lunh acuɔt. Ma ya rɛɛc aca por, yïr ë 4-1. Yïr ke Malɔnde kënë këdït cɔl ma ya rɛɛc. Cï ca bany. Lunh acuɔt. Yïr ë 4-1. Yïn du piɔ̈u rɛɛc. Network ë cï ba bɛ̈n thïn we wɛ̈ɛ̈tke. Yïr ë 4-1. Këdït cɔl Mathëm Agut Cɔt. Mathëm Agut Cɔt. Mathëm Agut Cɔt. Agut Cɔt. Agut Cɔt. Ke Mathëm Agut Cɔt kën. Agut Cɔt. Mathëm Agut Cɔt. Agut Cɔt. Agut Cɔt. Këdït cɔl Mathëm. Raan cï miir arëët alɛ̈mi. Thiko, në ke raan cï gon ye Lake State. Agut Cɔt. Mathëm Agut Cɔt. Këdït cɔl Mathëm Agut Cɔt. Yïr ë 4-1. Yï raan piac bɛ̈n. Yïr ë 4-1. Agut Cɔt. Mathëm. Agut Cɔt. Ke Mathëm Agut Cɔt ka. Ke kuaŋ dït. Awany Makër ke kën we kɔn nhial kɔɔr en. Vaccine. Aya luel ayï piny nɔm, aya luel ca jäl cuɛt piny. Yïn kuaŋ dït. An Jɔŋlei, kuaŋ dït. Apɛth ke nɔm amär namba ca guai man. 4-1. Aiwa. 4-1. Acï wïl ke riɔu. Jeny ma ye rɛc komando le piöt abä jɛ raan tuɔ̈u raan riɔ̈u. Apiɛth arëët. Ca ke muɔ̈th apɛi. Yurë 4-1. Yurë 4-1, Jonglei 4. Ee bɛ̈nydït ë Prince. Yen Salva Kiir ca muɔ̈th, Jonglei, amac kueeth, 4-1. Ayï Murtala Madina Anai, bɛ̈n man yï kër Mathëm. Mathëm aye alim 15. Lo yen cï yen en. Ku jal piŋ në Madina Anai, you approve or you not approve. Okay. Just different. Thank you. Yeah. Ke team Mathëm ku tɔ̈t kac. Madina la piny. Team Mathëm. 1 minute, team Mathëm. Yen apiɛth, thank you. Thank you. Thank you. Team Mathëm lueel yen Madina dhil la piny by all means. Ca muɔ̈th arëët gäi Malual Awek. Dït cɔl Madït, Lunh Akër abä. Dït cɔl Lunh Akër. Lunh Akër. Dït Anai. Dït Arabia. Awɔ bï röt jai station të la jik tɛ̈n. Dït cɔl Lunh Akër. Ayuir alɔ piɛth, Ayuir ë 4-1. Jonglei 4. Lunh Akër. Ai, very clear kë cak nyiɛɛi wät. Okay. Okay. Madina Nai, Lon Akeer. Thank you, thank you, thank you, my building. Na ye raan piac bɛ̈n, ke yïr akääc 4-0, 4-1, sorry. 4-1. Jonglei 4. Jonglei 4. Aca piŋ të bɛ̈ny ku lueel, ale wën cï kur kɔc medan, wek kɔc tɔ̈ side Jonglei Stadium, akɔɔr bä röt cɔɔl ciëën, wek kɔc ke media jɔk nyuc, raan media bɛ̈n nyuɔ̈th të cän ago yïn yï raan media. Yïn raan nɔm cöŋ control akɔɔr bä rɔt nyaai, na cï rɔt nyaai yïn kɔɔr yïn yï rɔt madit kalas. Asa ke wek kɔc Lake State, ë ya wak cɔl ka wek acï wek kɔc kuany yiëk, nyuɔ̈th piny, ku tiɛɛr keek. Ku kɔɔr ë yam ë 4-1 ë piny, ku nyuɔ̈th piny. Wël ë daai këdï wek cɔl Matëm Agut Cɔl. Wël këdï wek cɔl Madina Nyakeer. Madina Nai kënë raan cɔl Agut Cɔl Matëm. Kek aa kɔc nɔŋ adï. Aye cɔl Agut Cɔl Matëm Agut. Tɔŋ kɔc Jonglei nyuɔ̈th piny ya jama. Nyuɔ̈th piny, kɔc diɛɛr leŋku. Nyuɔ̈th piny. Matëm Agut. Nyuɔ̈th dɔm, dɔm side. Jɔk röt cuɔr rou. Ekëdï ye cɔl Matëm Agut Cɔl. Ekëdï ye cɔl Madina Nai. Madina Nai mi Nyakeer. Tiɛɛl medan. Wek kɔc Jonglei nyuɔ̈th piny, lak bä la tiaar. Tiaar, tiaar. Lak bä la nyuɔ̈th piny wek kɔc Jonglei. Yïr alɔ piɛth, yï de yï Jonglei. Lon Akeer. Anyar Jur. Madina Akeer. Madina Akeer. Yï Madina Nai kënë Matëm Agut Cɔl. Aja par we wɛ̈t. Ee kë la bit. Madina Nai kënë Matëm Mabut. Matëm Mabut. Matëm Agut Cɔl. Hey, brother. Madina Nai kën. Lon Akeer. Athëm ajɔl a thïn. Lo! Yïn abï rɔt dhil du. Ayïn rɔt dum. Yïn rɔt dum both sides. Ka war piɔ̈k kën acä waak. Luel awaak, acol wäär acä waak wei. Ke lum rum kën. Ayï luel yïr kë rɔt looi ya. Abï jɔ piŋ nɔm apiɛth. Akan kɔc athuk diɛ̈. Aya Gol Macädït Jɔŋ Thɔn ka. Both sides are dancing. Both sides are celebrating. Abï jɔ thuk. Hey! Salva go. Aŋot ke tëër. Aŋot ke tëër. kɔc aa mɛ̈ɛ̈t yo. Akëm go. Kam cal. Kɔc aa cï dum kɔc. Ai, adum, adum. Akëm amär tën, but ë draw, bï a draw. Bï a draw. Wo wɛ̈t ke yï akëm këde cal a cök määr wacin nɛn. Aya, bï a draw, bï a draw. Gɔl madït ë yï tueŋ ku ka kën ke dɔm. Apär röt du jai ke yök.